Matagofie lenei vaega o le aso ina ua taumafai foi le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e soosooina atu pea lana tautua mo le paia o lo tatou atunuu Samoa. Tofu lava i tatou ma vaega sa aga i ai i lenei aso. Aemaise lava e o sa feagai ma galuega mai lava i le taeao ia seia oo mai ina ua manava foi ua maea itula faatulagaina e galulue ai ia i le taimi o le malamalama o le ao. Ia ua usuai foi ia fanau i aoga i lenei aso ma ua toe taliu manuia i aiga. Ia aemaise foi o i latou o lo o ua taumafai atu mo sifi foi ma galuega o le afiafi. Ae o le vaai atu la i lo tatou atunuu, ia ma nisi foi o atunuu e le o paleni ma tutusa ma faitauina o taimi ma aso i le pei o lenei atunuu, ia e tulaga lava na o lo o i ai i le feagai pea ma galuega e pei ona masani ai. O le taape ai la o le atunuu i lana ma matafaioi masani e pei ona i ai. E i ai lava le manatu ua agalelei pea le Atua ma tuu foai atu i le tagata lava ia ma lona finagalo, ia na te faasoasoaina malie ai ana gaioiga o tulaga uma o tapenaga e faaaoga i ai faiva faalemafaufau, ia aemaise foi i latou sa i totonu o malu o fale, tausiga e le gata o le fanau iti, ia a o matua tausi foi e pei ona i ai ia i le vaaiga masani a o tatou tagata. Atonu o le isi lea vaega e ese ai lava lo tatou atunuu o Samoa, e pei o le matau atu i nisi foi o atunuu. E ui lava foi ina ua i ai i totonu o lo tatou atunuu ia tulaga o maota ua autovaa i ai aiga ma tuuina i ai matua tausi. Ae pei o le vaai atu lava i ai o le lautelega o tatou aiga Samoa o lo o tausia i le tulaga faa-Samoa e pei ona masani ai nai o tatou tinā ma tamā matutua. Atonu o le eseesega lena o le fausaga o tagata Samoa e le Atua mai nisi lava foi o ituaiga tagata eseese ma atunuu eseese o le lalolagi. Atonu o tulaga na e maofa ai foi ia le tele foi o tagata e matauina mai ia matafaioi ma le tausi matua o le Samoa. E le mafai lava ona manao ia aemaise lava i o tatou tagata ma itupa o tamaitai. Leai lava se manatu e aveese mamao ina atu ia nai o tatou tamā ma tinā matutua. Ia, e manatu lava e tausia lava i totonu o le lotoifale faleaiga ma le manatu maualuga ia oo mai lava le pule a le Atua i le soifua o le tinā matua po o le tamā matua, o tausi pea lava. Aua a manatu la i ai i le isi itu, ia i le alofa foi o le Atua na fatu ai ia lagona i o tatou tagata, o le a lava lava le matua o le tama ma le teine Samoa ua fai lona toalua, fai le fanau, e le mafai lava ona aveesea ai i le alofa faamatua faa-Samoa. Atonu o le itu lena e faapaleni i ai ina ua taumatuaina soifua o nai o tatou tamā ma tinā matutua, e le mafai lava ona tuulafoaiina ia i le tele o fanau. Tulaga foi lena ia e vaavaai atu i ai i lenei vaitau. E ui lava ina ua faaaogaina foi e nisi o tatou aiga ia pei la o le nofoaga o tagata matutua i Mapuifagalele, ia e le gata la o le nofoaga lena a le Ekalesia Katoliko i le motu o Upolu, Ia, a o lena foi ua i ai le nofoaga faapitoa mo le aumatutua i le motu tele i Salafai. Ae pei o le uiga lava ia o le talanoa, ia o vaega na. E gata la o e taape i le taeao ona o le feagai ma galuega, ia, a o e foi o lo o i totonu lava o malu o aiga, totonu o fale, maota ma laoa, e le gata o le tausia o le fanau iti, a o le putiputiina foi o le soifua ma le tausiga alofa mo nai o tatou matua ua taumatuaina le soifuaga, ia, ma lo latou soifua, ia, i le ola nei. Ae o lea ua toe soosooina atu ia polokalame foi ma le auaunaga a le Siufofoga o le Taeao Fou i lenei aso, aso 15, ia ua afa lelei lava ia le faitauga foi o aso o lenei masina. Tatou i ai foi i le ogatotonu o lenei masina lona fa o le tausaga. Ia, ae le i loloto tele la ia le agai atu o le talanoa i mataupu e pei ona o tatou mafuta ai i lenei aso, ia ina ne i galo ona fai se tatou lotu. Ioe. Ae tatou agai muamua i lena, ave le viiga o le Atua, a o se tatou faafetai e momoli ia te ia, auā ua ia leoleoina ma taitaiina i le filemu ia lou soifua a o feagai ai ma tiute ma faiva o lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua se pese tatou te vivii ai. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua tolutasi paia e. O le Atua e ou le mana ma le malosi uma lava. O le Atua alofa ma le alofa mutimuti vale lava oe. Faaalia lou alofa i lenei aso i le soifua ma le ola o ou tagata. Matou alafai mai i le taeao ua matou manavaina le okesene, ia ma ua faagaeetia ai i matou i lau pule faasoifua. Maua le malosi faafouina ina ua mavae le pogisa sa momoe ma malolo ai. Faafetai. Matou faafetai ona o ala eseese o lou alofa e te faasoa mai ai o manuia. Manuia i la le tino ae tainane foi o lau musumusuga e ala i le meaalofa o le Agaga Paia. Faafetai le Alii e ona ua matou mautinoa i lou onosai ma lou faapalepale i o matou olaga le atoatoa. Manatu lava le Alii e, ia, ua maualuga lava le alofa. Ae po o le a ea sa matou tali atu i ai. Matou lava o tagata o le fanau o le aga masesei. Fotu mai o matou ola mea le lelei ma le le atoatoa ona viia ai lau afio. Ae peitai e te alofa faatamā, e te alofa faatinā ia i matou i taimi uma. Matou tuuina atu i lau afio o matou loto faafetai tauia o se mea e iloga ai, auā e le lilo e le lanu lava lea alofa i o matou aga ma o matou ola. La foi se maualuga ma se anoanoai o se matou faafetai. Ia, o le mea moni lava le Alii e le taugamalie auā e le o i ai atoatoa lo matou ola e moni atoatoa ai i luma o lau afio. A o la matou augani, se e talia la matou faafetai ia te oe. Tuuina atu i lau afio la matou mafutaga ma ou tagata le Alii e. Se mea lava e ofo ai au meaalofa faasoa, auā o le poto ma le atamai o ou tagata i nei ona pō, o meaalofa uma ia a lau afio ua e foai mai. Fai ai ona o matou faatasia e ui ina le fevaaiai i la le tino. O le vāvāmamao foi o maila e vā ai. Ia lenei lava ua e aumaia faatasi i matou i lenei taimi ma ua matou vivii atu ai i le faafetai ona o au meaalofa. A o la matou auaunaga le Alii e fai vavale auā e valelea. Matou te le iloa ona fai se mea. A ua tuuina atu la matou faaolomaau ia te oe le Atua, ina ia e foai mai au meaalofa o manatu, o lagona, aemaise o upu ina ia o matou tautatala ai, ina ia anoa se mataupu matou te finauina ai lau amiotonu i se taimi. Ia o matou tofi foi le Alii e ina ia o matou pulu naunauina pea lou alofa e ala i se faaolomaau atu ia te oe, ina ia e tamau ia i matou le faapelepeleina o matou tofi mai ia te oe. Ia, agalelei mai lau afio i le matou faatasiga ma ou tagata. E le atoatoa i matou, aua o i matou lava o tagata augavale i luma o lau afio ma lau silafaga mamana. E agasala i matou, faamolemole se i e faamagalo mai. A o matou tuuina atu ia te oe mafatiaga o matou loto, mea ua mamafa ia i matou faamāmā mai ni avega o tauamo. Ia aemaise i latou o lo alafai mai faanoanoaga, faamaise le agaga faamafanafana o lau afio. Ia aemaise foi o le matou tuuina atu ia te oe le Alii e i lo matou atunuu ma o matou tofi. Talo ai ina ia e alofa ma i ai le manuia o lau afio i o matou tagata a o matou faamanatuina ia, ia le pule saoloto o lau afio ua alofagia ai ia le faigamalo a Amerika Samoa i lenei vaitau e ala i le fesoasoani a lenei atunuu tele. A o feagai ai i latou ma fiafiaga i lenei vaitau, faamanatuina o lo latou tagavai ma le faigamalo o lo o i ai i lenei ona pō, ia ia amataina i le manuia e lau afio, faaiuina i le manuia. O a ni tulaga o tapena, ni tauvaga ma ia aua ne i avea ia ma mea e fefinauai ai loto i le fia sili ma le fia manumalo. A ia atagia foliga alofa o lau afio ia i tulaga uma o faafiafiaga ma tapenaga o le faamanatuina o lo latou faamoemoe. Ia tuuina atu i lau afio lenei auaunaga, e i ai le agalelei o lau afio e faamanuia mai i vaega uma lava ua ala ai la matou fia tautua. O la matou tatalo lea, ofoina faatasi ma o matou loto ina ia faia pea i ai lou finagalo le Tamai, ona o Iesu le Alii ma le Faaola ua matou tatalo atu ai nei. Amene. talitonu o lena ua maea foi ona momoli ia le faafetai ma le viiga o lo tatou Tapaau i le lagi. Ia, ae alo maia o le toe faaauauina lenei ma le soosoo ula pea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo tatou atunuu o Samoa, lo outou paia o lo o faafogafoga ma maimoa mai, ia, o la outou auauna masani lenei o soifuaina, ia, tainane foi o le Afioga i le Faatonu o lo o avea ma inisinia o le tatou polokalame i lenei aso, ia, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le paia o lo tatou atunuu i itu tetele gatolu o tafatolu o le o sa ma faigata o lo tatou atunuu, ia i paia faatalalelei i le nofo a Ekalesia e fia i lo tatou atunuu o lo o faafalelemalu ai le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua ma outou faletua. Ia, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava, malo le galulue. Mavae atu foi le aso Sapati ananafi, ia, sa feagai ai ma outou faiva alofiaao, tusa ai o le ofoina atu o lo outou soifua, aua le galuega a le Atua. Faatalofa atu la i le agaga faaaloalo, lou faleualese o le siufofoga o le taeao fou. Paia faale-atunuu i lo tatou atunuu tofi o Samoa, ia, mai lava i Sasae seia paia Sisifo, Saua seia paia Falealupo, ia, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, ia, i sa ma faigata o lo tatou atunuu nuunuu atu. E le toe tau napinapea pe toe sii se isi matalalaga i se tala ma se upu a lou faleualese o le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga. Paia lava mai le vavau, ia e oo lava i le faavavau. A o le faafeiloai ma le faatalofa, talofa, talofa lava. Tenane foi o malo faatemokarasi, ia, i lo tatou atunuu. Faigamalo o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia tainane foi le Faigamalo a Amerika Samoa i ona taitai ma ona faauluuluga, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Matua tausi o lo tatou atunuu i latou ua faalagiina o lauao sinasina, ia, faafeiloai atu ma faatalofa atu. Malo le soifua manuia. Ia le gata foi lea, ia, o uo ma paaga, ioe, a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Paia faafogafoga o le atunuu e tainane foi o lau fita maimoa, ia, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. O lau tau faafeiloai mai ma lau tau faamanuia, viia le Atua. A o le tiute lava o la outou auauna, ia, ma le auaunaga lenei, ia, e ao lava ona o matou faafeiloai atu. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, a, malo le soifua manuia, lo le tauatai. Ia, le manatu, ia, ua ae malo faiva sa feagai ai i lenei aso. A o i ai lava se isi o feagai pea ma galuega, ia, malo le fai o le faiva. Ia, a o i latou o toe foi atu ma taliu atu i aiga, ia, faafetai le galue. Faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo i le faatasi mai, ia, o tama o le fauula. Afioga ia Alii o Aiga Aperahamo a Leo Faletagoai, talofa lava, malo le soifua manuia i lau afioga. Susuga ia Ioane Faasavalu, talofa lava Ioane, malo le soifua manuia, mafuta mai Brisbane. Ia faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu ia Silulu Bolton, ioe, e faapea foi ona faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga ia Tupu Muliau, malo le soifua. Ia, lea foi ua faatasi mai ia Tasi Smith, o lo o mafuta mai Colorado Island, o Coronado, i California nei. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo Johnny, Johnny Tauti, o lo o sapai mai lana fatu mumu lapoa lava, faafetai. Ioe, faapea foi ona faafeiloai atu ia Pele Faupapa, Tony Seiuli, talofa, talofa lava. Ia, malo alii Pila, faafetai le faatasi mai. Ia, e pei ke kau faasee e alii ma lau saunoaga, ia, ae le afaina. Faapea foi ona faafeiloai atu i si ou uso ia Vaea, susuga i le Perofeta, malo lava le soifua manuia. Viia le Atua o lena lava e maualuga le aoina o le masina i lou soifua. Ae faafetai le faatasi mai brother, alofa tele atu. Faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa ia Siola Sega Faumuina Velauf o lo o mafuta mai Mei Avito, le tamaitai o Fam Semi, malo lava le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga a le faletua ia Soli, malo le soifua, faafetai le taputapuai mai. Pula Smith, talofa. Faapea foi le susuga ia Faapaia Fepuleai, malo lava, faafetai, viia le Atua i lo outou soifua. Ia, lele ua tatou fetapaai i luma o nuu, ia, ae le o tua o nuu fai mai ai le au fue ka ma le au fue loloa o lo tatou atunuu pe a oo ina faasau o latou faiva e masani ai. Le foi la ua mafuta mai le susuga ia Panapa Lafoai, Leonia Vaalele Feau, ia faapea foi Vaaloa Sefuiva. Faatalofa ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia. O lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, ta atu le pese lenei. Ia, e fai mai ia o mafaufauga ma tatou feiloai pea i le amataga o lo tatou mafutaga i lenei aso. Se mai le faafofoga. Te iʻoa uma le fiu i fafati oʻu nei mata le fiu i vaai auē le alofa ua tau aso i le maasiasi. Na ou le tiu i faamatala oe talu le alofa ua atoatoa pele ea ne i galo i tai sau faasoa. E tumanu ae lilia i le feagaiga ua osia ne i nimo vave ei se miti po se li'a. Lo'u alofa sa faalilo faanaunau atu e iā oe la ulu pe ua gata ai lo'u faamoemoe. E pei o se ie folasia i malae le malosi o lo'u mana'o ua vilivili faamanu mai luga o puao. Se ia tu o le fetuao tausagi mai manu o le vaveao le iliaina pupu pe atamamao. Pei o au ma le fiu i fafati oʻu nei mata le fiu i vaai auē le alofa ua tau aso i le maasiasi. Na ou le tiu i faamatala oe talu le alofa ua atoatoa pele ea ne i galo i tai sau faasoa. Pele ea ne i galo i tai sau faasoa. O lea ua toe 5 minute ta le 6. Ioe. A o siufofoga matagofie o le Afioga ia Faanana Jerome Gray, ia e pei ona tatala atu ai le tatou mafutaga foi i le polokalame, ia ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Mafuta mai ia Owen Maaeolopa, malo le soifua manuia, e faapea foi a Kui Talalelei, bla bla, malo, mafuta mai Killeen, Texas. O a mai le tau iā outou palā. Hei, sole. Ia, malo lava faafetai. Gau le malie o Kefe from Hawaii. Ia, e unaʻi le musika tasi le galuega lena e fai. Ia, ae faafetai o lena e manuia faiga malologa i luga o le sofa i lenei taimi. Faafetai. Stu Tuna mai lei. Talofa lava, malo, faafetai. O e ese le vave o le alu o le aso a. Faitauina foi i taimi ua mavae atu o lenei masina, ia lea ua tatou i ai i le taulutoaiga ma le ogatotonu o le faitauga o aso o lenei masina. E pei ua matauina o lo o feagai Amerika Samoa, ia, ma lena foi vaega o le atunuu, ia, ma o latou aso fiafia, ioe, molimauina le matagofie foi o tapenaga o le faamanatuina, ia, o le faiga paaga a le foi vaega o le tatou atunuu, ia, ma lenei Malo tele o Amerika, ia, e pei ona i ai i le tausiga i la le tino. Ua ou le mailoa po o afea le aso tonu o tuugavaa. Ia, a ua matautia foi le agai o manatunatuga ma faaaliga o lagona ma manatu o tagata, ia, e faasoa mai ai lava ona lagona i le vaa na te silafia, ave i ai lana lagolago, ia tainane foi o le vaa o le a faamanuiaina i le tulaga muamua i lenei tausaga. O le matau atu i ai, e leai se auvaa o faaletonu le tapenaga. Matagofie ia tulaga uma o tapenapenaga, ia a afioaga ma o latou fautasi, ia o le a tuu i tai, ia auala foi le faamatagofieina o aso faamanatu, aso fiafia o Sisigafua i lenei tausaga. Aua po o a lava faafiafiaga ma tulaga e oo i ai le matagofie o tapenaga a le Komiti, e pei ua masani lava lo tatou atunuu. Ua masani lava lo tatou atunuu i faigamalo e lua, Sisifo ma Sasae. E pei e taualuga uma lava ia vaega uma o faafiafiaga ia i faigamea i le tai, tuuga fautasi. Lea la ua matau atu, ia, tele foi vaa o lenei tausaga. Ia talosia ia, talosia ia ia matagofie le faamoemoe a lo tatou faigamalo i Amerika Samoa, ia e tusa ai o le taualugaina o polokalame ma faafiafiaga o le faamanatuina o le fua i lenei tausaga, ia e ala lea i le taualuga o mea uma o le faagatai, tuuga vaa, tuuga fautasi. Talosia ia ia toamalie aso, ia aua ne i louloua, ina ne i te i foi ua pei o tausaga ua mavae ma le tele o taimi o sisigafua ua mavae, ia e afaina ia le tele o fautasi, ia ma le lelei ai ia le iuga o le faamoemoe, ina ua osofia e le peau, ia ma gogoto ai vaa. A o le itu lava e faafetai i na taimi ua mavae ma fatia ua alu, o le leai o se soifua e maumau ai, se isi ua malemo, ia po o nisi ua fiu e tausaili, ia ona o le soua o le gataifale, ia aemaise foi tulaga sa tutupu ai i tausaga ua mavae. Ia ae tatou talosia ia i le alofa o le Atua, ina ia sologa lelei le aupeau, aua ne i siisii le gataifale, aua ne i matagia, ia, i se tatou faaolomaau ma le tatalo ia te ia, aua o ia e pulea mea uma. A ia alofagia e le Atua ia le aso Tutuila ma Manua, fiafiaga ma taualumaga o le fua Amerika Samoa, ina ia laolao peau o le sami, ma ia toamalie ina ia matagofie le taualuga o faafiafiaga o tuugavaa i le aso a taeao. Lea ua faailoa mai e Kiuga ma Tasha, taeao le tuuga. Ia, masalo o le taeao a, masalo o le taeao o le a faatino ai le vaega. O le a lau make alii Kiuga, o ai e mua? O au te mate lava i le matasaua. Ese le sau a le matasaua lea ua tapena mai ai le tausaga lenei. Kou magua. Ioe. Ia, aua e pei lava ona talanoa atu, e tofu lava le tagata ia ma le, ma le fautasi e ave i ai lana faamuamua, tapuai, ia, ae o le agaga latou ia lena o le, o le tausinioga, ae o le tatalo fai faatasi e i tatou ina ia sologa manuia tulaga uma o le faamoemoe. Le aso a taeao lea ua tauina mai, ia, ia lea ua fai mai lau ama o kiuga o le manulele tausala. Ioe, e lua vaa oukou e ave a, ia, talosia ia, ia le faamoemoe o si o tatou atunuu ina ia amata i le manuia, faaiu i le manuia. O lo o i luga o le upega tafailagi ia ni faitioga e tusa ai o, o le auai mai o, o le faili a le malu o le Malo mai Sisifo. Ia i se latou valaulia, latou te peseina ia ma faafiafia i le fua Amerika Samoa. Faitioga ona ua sese le usuina e se tamaitai leoleo lena o le pese. Ioe. Ia o le, o le saolotoga lava o le tagata e faaleo ona manatu ma ona lagona. E i ai la vaega ua ou nofo lava ma ou manatunatu i ai i le tulaga lea, ona e o se itu foi lea faapea ua tauvalea ia le faamoemoe o Amerika Samoa ina ua faatamala foi ia sia tamaitai, le malu o le Malo mai le Ofisa o Leoleo mai Upolu i Samoa i Sisifo. Ioe, o lagona lava na. Ia pe faapea ane foi se isi, ua tauvalea le Ofisa o Leoleo i Samoa ona o le faatamala o lea tamaitai. Ma isi lagona na ou faitauina, ia, e i ai lava le sasi i mea uma. Tonu ua faagaeetia tele foi le finagalo o le tamaitai i lana Matagaluega o lo o faatino, ia ua mafua ai ona oo i lea tulaga. Ia, ae o isi foi manatu faapea ua ano tele le tamaitai leoleo ia i le faateteteteina o lona siufofoga ma ua umi na koso, ia ua mafua ai ona sese. Ioe. Ae o le manatu lava ia o le tatou polokalame, e aua tatou te vavevave i tulaga faapea. O le mea o le mea faafuasei lava mo le mea o le sese ma le sasi. E le i mafaufauina foi e sia tamaitai o le a alu i tonu i o i le malae e faapea ai ona fai lana faatinoga. O tulaga foi o le, o le filifilia e taitai o le Matagaluega a le Malo o e o lo o vaaia ia le tulaga lea o le faaili a le Matagaluega o le Malo a leoleo, ia latou te le i filifili faatauvaaina ia e foi ua o latou silafia ua tatau ma ono mea ona fai ma sui o le faaili. E o e pese le pese o le viiga o le Atua e pei ona lagiina. Ia, o le mea moni lava, ia, e leai e tatou te le mailoa pe o le a lava le mafuaaga na ala ai ona sese sia tamaitai. Ia ona o le natura lava foi o le tagata soifua o le faitio, vave ona fai le faaiuga, lafo le leaga. Ia o nisi o lagona e faapea, ia o le a ua aliali le faamalaiaina o le Matagaluega lea ona o le tele o piopio ma tulaga o lo o i ai le faatinoina o galuega a le, ia, e leai e na o le Atua e silafia lea vaega, i le totoo mai o lona aao ma le pai mai o lona aao i le malosi ma le le malosi e ala i tulaga ia o manatu. Ia lea foi la e faapea mai Tasi Smith, ua ova tele le faakekeina o lona leo ua sese ai le pese. Ana o au o le isi kenge leoleo la e na pese, ai ua aukafa ma kua elbow ifo, ia, malo, faafetai. E i le loto fuatia ifo lava ma le loto faitalia o le tagata e faaleo ai ona lagona. Ia, o si au lena tuualalo, si au lena tuualalo. A tatou tapena i se mea, e leai ma se tasi lava e faamoemoe e alu ina ia fai se mea sese, pe alu e fai se mea mataga. Ae tatou te le mailoa foi po o le a le taimi e tupu ai lea mea. Ioe, e oo uma lava ia i tatou ia vaega ia. E pau lava le fautuaga ia i tatou, ia, ia o tatou onoonosai pea. Atonu o se lesona taua foi lea ua maua e sia foi tamaitai, le Atua fafine, ia lea foi a fafine, ia, po o le susuga foi i le malu o le Malo, ina ia ave uma lona manatu atoa, lona tagata atoa, o ia lea ua fai ma sui o le Matagaluega ma le faili, le malu o le Malo mai Sisifo, o ia lea ua fai ma sui. E na te lagiina le viiga lea. Tau la ona aveese uma lava nisi vaega o felefele mai o le lalolagi, ia ae alu ia tapena i le lelei atoatoa. Ioe. Ae avea foi ia tulaga faapea, e maua ai ia mafatiaga faapea. Ia, o le isi foi mea e tupu uma ia i tatou, po o le a lava lota lelei i le taaloga, po o le a lava, le a se taleni ua foai mai ia i tatou e le Atua, ua matuai avea ai tatou ma polofesa i lo tatou faatinoina, ia ma ua iloa foi taita e tagata i le lelei o se mea ua ota oo i ai. O le mea moni lava, e i ai lava le li'a ia i tatou uma. Leaga o tatou o tagata soifua, o tagata ola. E i ai lava le nervous i taimi uma lava o le tatou ola. Le a le masani i se faatinoga o se polokalame o le a goa lava le mea o lo o fai, e i ai lava lagona na. Ioe. Ia, ae tatou tatalo mo sia tamaitai ina ia tele se lesona na te aoaoina mai lea faaletonu na i ai. A o le mea sili ona taua, na mafai lava e se tamaitai ona faauma le pese. Na mafai lava e ia ona toe faaauau e ui ina ua sese. Ia ae mo tatou nei e taputapuai e le talenia, vave tele la le, afai lava ua na o le pau lea o le taleni ia i tatou ua na o le faitio, ia, ma le lalafo o upu mamafa i se ua i ai ni tulaga faapea, e tatau lava ona o tatou mafaufau foi po o lelei lea taleni tatou te tauaveina. Ae mo sia tamaitai, le malu o le Malo e pei ona i ai, malo le taumafai. E ui ai ina i ai le sasi, ia, ae aua ne i e nofo ai i ina. Ioe. Ia e faatoese i le Atua ona ua le lava lau tapena. Ia, ma aua ne i galo, o le, o le, o le isi lava lenei mau taua o lo o olaola pea i so o se tagata soifua. Once e le lava ai loa lau tapenaga, tusa ua e nofo lava ma tatala le faitotoa e te ulufale ai i le maasiasi. Ioe. Ua foi nei avea lo tatou iloa, lo tatou lelei, ma ua tau maualugaina ma faaneeneeina i tatou e tagata. Ua foi la nei i avea lena ma mea tatou te lagona ai le faaneenee vale, lagona mitamita, a ia o tatou loto maulalo, ia, ma o tatou agai e faatino ia lo tatou valaauina i tulaga e pei ona i ai le faasoa o taleni a le Atua ua foi mai mo i tatou. Ioe. Ia, ae tatou taputapuai mo nai ia foi mafine o le tatou atunuu, ina ia aua ne i toe sesē faapea, aua ne i toe sasi faapea. Ae faamalulu atu ia i latou o lo o i ai le finagalo lena e faapea ua tauleagaina le taumafaiga o taualumaga o polokalame o le Fua Amerika Samoa ona o le tulaga ia. E faamalulu atu lava. Ailoga na i ai se manatu o sia tamaitai e alu i se tulaga faapea ina ia faaleagaina ai le faamoemoe. Ia ae tatou tatalo mo, tatou tatalo foi mo tatou uma. Ina ne i tele ua, te i ua tele tele le tatou alu i tulaga ia, ae oo mai le valaau, se valaaulia ia i tatou, tatou te faatinoina se, po o le a lava. Ia, ae tatou o atu tupu le pefea, feoloolo ai la le sese o se tamaitai lea i se sese o le a tatou sese ai. Ia, ona sili lea ona faaletonu. Galo and Semisi Sepeti o lo o tali o ia Tasi Smith. Ia, ioe. E pei ona fai atu, po o le a lava le tatou tau maualugaina i se vaega ua oo i ai se maemae ma se lelei o ni taleni ua ia i tatou, leaga o i tatou o tagata, o lo tatou natura lea, e i ai lava le sasi i mea uma. Ae a o tatou o ma le loto faamaulalo, po o le a lava le tatou masani, o le a so tatou lelei, ua tau polofesa i tatou, tatou tatalo ma le loto faamaulalo i le Atua. Aumai le loto maulalo ia i tatou, tatou te agai ai ia e tapena i le lelei atoatoa mai ia te ia se faamoemoe ua tuu mai ia i tatou. Le faapea mai galo o se tamaitai sa manumalo i le tauvaga o le Star Search a Samoa, ua masani foi ona pese. Manatu le tali o le pese i le taugaapu. Manatua le tali o le pese i le taugaapu. Ia, manaia, ma, i se vaai la le maualuga o le tulaga na oo i ai le taumafaiga a sia foi tamaitai. Ae o tulaga na e pei ona avatu se fesoasoani a le tatou polokalame. O le a lava se silafia, o le a se atoatoa o se tapenaga, e tatau lava ona maua le loto faamaulalo. Ioe, aua e leai lava se, e pei ona talatalanoa atu, avatu foi se agaga faufautua. Leai lava se isi e alu ma se faamoemoe e alu e fai se mea mataga. Ia, ae tatou te le mailoa lava le taimi e tupu ai lo tatou sese. Ia, e faafeiloai atu la galo i le faatasi mai, malo le soifua manuia. Ia, malo, faafetai Rosa i le faatasi mai. O lea ua 15 minute te ai nei le itula e 6. Pei la ona amata ona talatalanoa atu, ia, taeao le tuugava. Ioe. O le tele lava o tausaga, manatua foi, o lea e le i iloga ona tee ese i tatou ma le tau o masina faigata o le amataga o le tausaga. E pei e foliga mai ua tau toatoa malie i lenei vaitau. Ia, ae leaga o lo o soifua le pule i mea uma. Ia, a o le tele lava o tausaga ma ua mavae, e tele lava ina i ai tulaga faaletonu o le tau, ia, ma afaina ai le taumafai a nai fautasi. Tatou tatalo ina ia sao mauli le faamoemoe ia o le tatou faigamalo i Amerika Samoa e ala i le taualugaina o polokalame o le fua o lenei tausaga i faigamea o le tai. E faafeiloai i le faatasi mai o Fono Tanoi. Malo le soifua manuia. O lo o faapea mai, sa tupu foi i USA i le final, na galo ai foi i le tamaitai na usuina le vii o le fua o Amerika. Ia, e se i faauta la i ai. Tele lava mea na tutupu faapea. Faafetai, faafetai Fono i le finagalo e pei ona lagolago mai. Kaifofo Alesana, alofa tele atu, Lower Hutt Wellington. Ia, malo, faafetai tele lava. O Lena Taulapapa, malo le soifua manuia, faapea foi le susuga ia Faapaia Fepuleai. Le iloa pe sa miki saga aisa, alu ai loa usu le pese. Ia, malo, faafetai. Tai mo le finagalo taua. E pei ona faapatapata mai ai foi i le tatou talatalanoaga i lenei vaega o le aso. Ae ta atu le pese lea. Ia, tatou agai i se isi tatou mataupu. E tala loʻu fatu, nofo ʻoe ae ou alu aku. Leai se aoga, ua e le alofa i si nei tama. Ua leai sou faamoemoe, lou fatu ua tafetotoe. Tatala lou fatu, nofo ʻoe ae ou alu aku. Goto lou lā, ua le oso lou masina. La'u pele ea, ua e sola ae tiaʻi i tai. Afai ua i ai se tasi ua sili, saisaitia ita i nei filifili, tatala lou fatu, nofo ʻoe ae ou alu aku. Goto lou lā, ua le oso lou masina. La'u pele ea, ua e sola ae tiaʻi i tai. Afai ua i ai se tasi ua sili, saisaitia ita i nei filifili, tatala lou fatu, nofo ʻoe ae ou alu aku. Tatala lou fatu, nofo ʻoe ae ou alu aku. Ioe, ia, o pesepesega lava e fafatu i ai lagona ma manatu. Aua ne i ai se, se vaega foi ia pe se au masani ai faapase ai le taimi. E tatau lava ona i ai sina taimi foi lea tatou te mafaufau ai foi i le tautiga o nai ia foi tamalii o le atunuu, le au fa atu pese ma le au pepese a lo tatou atunuu. Ia e faanofogofie ai foi outou finagalo, ia a o tau amata foi ona aumai ia lagona ia o lo tatou aumafuta i lenei aso. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Joy Tofilau Tukumoeatu, o lo o faatasi mai i Clearfield i Utah, talofa lava. Ricky Masoe, malo le soifua manuia. Faafetai le faatasi mai. Ia le gata i lea o le afioga i le Suafa. Malo le soifua manuia i lau afioga Pei. Ia, e i ai le manatu o lo o alofagia e le Atua ia folauga foi o lenei aso le feagai ai ma faiva. Ia, ae faafetai ua avanoa mai, ia ma ua tatou mafuta ai i le alofa o le Atua. Faafetai. O lo o faapea mai Galu, masalo ua mua ona vaai se teine o faasepasepa ane se tama o le Navy po o se leoleo pago manava sue ua toso umi ai se pagā foi outou. E le ola se isi a outou sole. Ia, aua le avea le sese, pei lava o upu masani, aua le avea le se ma mea mamafa. Ioe, ae tatou tatalo mo... Aua o isi tagata, e tiga, tiga ona lelei tautaua popular i se mea. Once e i ai loa sina sasi faapea, o le, o le faasapasapaga atu lava lena e le toe tulai mai ai. Ae o ai e toe avea i luga i le mea maualuga sa i ai? O tatou. Tatou. Masalo lava ua matuai faamanualia le finagalo o sia foi tuafafine, se i tulou lava foi lona tamaliiaga, ia tainane foi ona tulaga o lo o auauna ma galue ai i le atunuu e ala i lana galuega. Masalo lava ua matuai faamanualia lona finagalo i upu ma tala lalafo a tagata. Ioe. A o tatou maua le agaga lena, ia, e mafai la ona e afio e te sui tulaga i sia tuafafine, sia mafine. Ioe. Aua la e te taumafai e tatao i lalo lona, lona tauleleia i lana taleni ua foai ai e le Atua i taimi ua mavae. Ae taumafai e toso toe sii i luga. Ioe. Aua o le mea moni lena i le tele o tagata tau, e le na o Samoa foi, i le lalolagi atoa. Ae e leai lava nisi e toe e maua ai se fesoasoani a sia foi tamaitai, po o ai lava le tagata ua maua i se tulaga faapea, e tatau lava ona apo faatasi i luga. Leaga a i ai se tagata soifua i le lalolagi nei, e manatu ane ua atoatoa lava o ia ma mea uma na tapena ma agai i ai e leai ma se faaletonu, ia, tailo i ai, ina ne i maoluma foi se upu a la outou auauna. E tatau lava ona o tatou manatunatu lemu ane tatou ia i tatou. Leaga o tatou foi o tagata, e i ai foi o tatou faaletonu, e i ai foi mea e sili ona le lelei tatou te faia. Ia aemaise, atonu e le o i ai se loto tele i tagata uma e tutū ai ni malae tetele faapea, ae ave se, ioe, tulaga faapena. A ua i ai la se faaletonu i sia foi tamaitai, aua la tatou te taumafai e toso i lalo. Ae toe faalototele i ai, faamafanafana i ai. Aua ne i umi o nofo ta, ma taotaomia ona lagona i le mā ma le masiasi ina ua sese. Ioe. Ae faamafanafana i ai, toe taumafai malosi, ia, ina ia sili atu se isi vaega e na te faafiafiaina ai ia finagalo o tagata, nai lo le vaega na tulai mai i le taimi na faatino ai lana feau ma lana galuega. Ia, ae ou te le aoaia outou, te le tauanauina malosi foi ma taumafai e fagatua i outou lagona, a o le feau lena a le tatou polokalame i lenei afiafi. tatou faamalosiau i se tamaitai e ala ia, i le faamafanafana i ai. Talosia a o faafogafoga mai foi ia se tamaitai i le tatou polokalame o lo o fai nei. Ia, o le lagona lena o le siufofoga o le taeao fou. Aua ne i gata i i lou faamoemoe. Ioe, o le a lava se mafuaaga na tupu ai le sese, faagalo, faapasi. Agai pea i luma le taumafai, agai pea i luma le tautua, ofoina o lou soifua, ia, e te fofogaina ai ni viiga o le Atua i se faapotopotoga tele faapea a le atunuu, ina ia tele se viiga o le Atua maua i lau taleni ma mea ua foai atu e le Atua ia te oe. Ia, ae aua le ano i le faitio a tagata, aua ne i muta i i lou taumafai, aua foi ne i avea ia faitioga ma mea e tosoaina ai le faamoemoe agai i luma. Ioe. Ae o ai lava ua maoae le tā ua tuuina atu ina ua e faatamala ma sese, ia, aua e te fia tauimasui ia i latou, ae faamagalo i ai. Ioe. Ma le fautuaga la lenei o le siufofoga o le taeao fou, po o le a lava lou maoae, fia ni tauvaga na e manumalo ai, ua lauiloa oe e tagata, ua muliauloa le itupa o kage ma kama ia te oe ona o le tulaga lena, aua ne i faaneenee vale ai lou lagona. Le a lava se faamoemoe o le a e tapena i ai, ia e iloa ua atoatoa ia te oe le meaalofa a le Atua, o le tapena ma le faamaoni i lou loto. Ia, o le fautuaga lena mo oe, aua ne i muta ai i le taumafai, ae agai i luma. Ioe, sao lelei lava, faafetai tasi. We all learn from our mistakes. Exactly. That's true. Ae faafetai. Ia, o le tatou polokalame na mavae atu nei, ia, e moi lava na i ai foi nai vaega o mea o lo o tutupu i le lalolagi o Samoa i lenei vaitau na. E pei sa tatou amata ai i nai vaega o le aganuu. Tulaga foi la lena e manatu le tatou polokalame o le saafi o le faioa. O le a tatou toe agai i ai i lenei aso. Se i toe fai pea i ai ni upu, fai i ai ni tala. Leaga ua tele lava le lagona faanoanoa i suiga ua i ai le ta aganuu i nei ona po. Ioe. Na ou talatalanoa foi i se tasi o tulafale. Ma faasoa ai i le tulaga lea pei ona ou tautalagia aua e ou te le iloa i Niu Sila, Ausetalia ma Samoa po o faapea. A o Amerika nei na, lea ua vaai, ua faalua ona ou na maua i lau vaai tulaga ia. O le taulealea o lo o momoe e molimoli le sua talisua o se faaaloaloga, se sua o lo o faatino. Nick Paula, talofa lava, faapea foi ia Maria Lesina Tavae. O lo o faapea mai, pau lava lea o le mea e vave ai tele le atamai a le Samoa o le tusi o le lima i lona uso a tagata, ae tatou te nonofo ma ufiufi lava tatou. Ioe. So o se tagata lava o le lalolagi nei e maua ai lava le lagona lea. Vaavaai vale, faitio, tulaga faapea. Ae moni lelei Nick, faafetai i lou finagalo e pei ona faasoa mai. Ia, ae o le a le toe oo tele i tua se faamatalaga a le tatou polokalame o lea ua maea ona avatu foi i ai se lagona vaivai. Ginger T, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua o lena e maualuga le aoina o le masina i lou soifua. Faafetai le faatasi mai. Lua faalavelave i le atunuu lenei. Ioe, ua ou tilotilo i. Pua moemoe lava le tama ma le pusi pisupo tu'i i lalo le, le isi pito o le, o le pusa pisupo. Ua uma la ona momoli atu se manatu o le tatou polokalame i le vaiaso ua mavae. Ae pei o le lagona o se tulafale sa ma talanoa ma aumai foi lona finagalo i tulaga ia. Me ia faapea mai, manatua foi Suefoina a momoli mai le sua talisua e le oo tele i o i le tulaga o lo o i ai le tagata o lo o momoli i ai le faaaloaloga, po o se faifeau, po o se tamalii, e pei e alu atu lava ia le taulealea o le aiga po o se nuu o lo o faatino ai ia tulaga ia po o le ekalesia, ia tuu atu agai i le ogatotonu po o le taulatalata i o. Ae sau la le tagata o le e sii e avatu e mapu i tua i se mea o lo E pei e faapea mai la le finagalo o se tulafale lea, masalo pei o le faatinoga lea o le o le o le faiga lea e masani ai, avatu lava tuu i lalo, alu ese le kama lena ae sau le isi kama po o ai lava e avatu. Lea pei e faafoliga foi lele e tuu i lalo, ia toe sii i luga e, ona o le manumanu i le taimi. Ia, lelei lava le faaiuga foi o le ma talanoaga ou te le i taumafai e fagatua pea i lea lagona, leaga o lea ma te faasoa, ia o le lagona lena o se tulafale lea e pei e faapea mai, o lana ia matau i ai, e pei e tau foliga faapena, ona o le tuliga ia ma taunati le taimi. Ia, atonu e, e, e tau maua foi sina ai ma sina togi o lea foi finagalo. Ae i lou lava lagona, e leai e, e, e le ono mea lava. E leaga e, afai lava o se suiga faapea e faafoliga o lea ua tuu i lalo, toe piki i luga e le tama lea na alu atu e ave i le mea e ave i ai. Ia, aisea la ua tuu ai fua i lalo? Na toe taumafai lea e piki i luga. Ae leaga e eseese le tuu, matuai tuu lelei i lalo, ese le pei e soa foi lele i lalo. Ioe. Malo le soifua manuia, Pastor. Malo ia vai le saili malo a le Atua ma lona sautuatasi. Manuia le ea i le leo folafola. Faafetai. Agalelei le Atua i galuega o lo o tau faaiuiu o lenei aso i lau susuga Pastor Sam, alofa tele atu. Ia, o a fea se tatou fono, Pastor? Ioe, toe faamanatu mai ua galogalo foi aso fono. Vai ane le faafofogaaga a le atunuu. Ia. E pei o tulaga na, ai, o le mea moni lava, ia, e leai e tatau lava ona ia i latou o lo o aoaoina ia faatinoga o le tautua ma le faatinoga o tapenaga o le o feau, ia po o le faatinoga o le o itu ia i tu ma aga e mamalu ai le ta aganuu. Ia, o lena ua fautua atu mo i latou o lo o aoaoina tupulaga talavou, aemaise au talavou o Ekalesia i totonu o lenei atunuu, ina ia tautuana se aoao mea sao, aoao mea tonu, mea moni, na sau ai ma faavae mai ai le la tatou aganuu. Ae pei o si vaega e tau fia oo i ai se manatu i lenei taimi, po o le a foi se finagalo o le paia o le atunuu o lo o faafogafoga mai. O le tulaga lea ua ou matauina aemaise lava i paolo tu, ioe, i faaaloaloga i nei aso. Atonu e le o tupu i Samoa, atonu e le o tupu i Samoa ia, ona e pei o e faatali lava le paolo tu i le taimi o la ua taoto le le foi ua maliu, po o le a lava se faalavelave o lo o fai. I, ona agai loa lea e momoli se latou sii faaaloalo. Ae o nei la atunuu, ia, ona e maomao nofoaga, e le gata o nofoaga o le aiga o lo o tu ai le faalavelave, ia aemaise foi nofoaga o tagata e lavea i le aiga o le paolo. E mafua ai la ona momoli la latou sii, ia ae le i tutupu aso e e faatino ai le faalavelave. E i ai la ia faiga fou ia ua ta matauina foi i nei aso. Taunuu loa le sii o le paolo tu. Ona faapea loa lea o le fuafuaga a le aiga. O le a fai na o ni nai faaaloaloga mo le taimi lenei, le upu lena. E uma loa ona momoli mai ia le sii faaaloalo a le paolo tu, ia ona alo atu foi lea o tulatoa foi a le aiga o lo o faia upu o le faalavelave, ia o le a taumafai atu. Ua na o sina mea lava e tali ai lo outou afifio mai ma le maliu mai i lenei taimi, ae o le a tatou toe feiloai ia kau le taimi e faatino ai faaaloaloga pe a uma le falelauasiga o le ua maliu. O lo o i ai le fesoasoani a le Afioga i le Suafa, o lo o faapea mai, saolele le fautuaga, ua tele mea faaopoopo lea ua matauina i le tatou tu ma aga, e mafua mai i le aufaiaoga faataitai o tu ma aga lea ua tumu ai i lenei vaitau. Ua fai lava le poto o le tagata latou. Malo. Faafetai, faafetai tele lava i le tofa i lau Afioga foi i le Suafa i le fesoasoani mai. Ioe, e moni lelei. Ae pei o le isi lena vaega pei ma le faafofogaaga a lo tatou atunuu i nai vaega foi ua ou matauina i le faatinoga foi o le aganuu i lenei itu o le lalolagi o lo o matou nonofo ai. E uma mai loa ia le sii faaaloalo foi ma mea na tapena mai e le paolo, ona tali loa lea o tulafale o le aiga o lo o talia paolo, ma sii alofa. Ia ma le upu la lena, ia o le a taumafai atu le aiga nei. Na o sina mea mo lenei taimi, ae o le a totogo mai malama, ia ona tatou toe fesilafai lea. Ae sau la le vaega lea e faapea mai, ia, ua na o sina mea mo lenei taimi, ia ua ta'i mai le sua, ta'i le sua a le paolo. Tulaga uma lava. Tapena uma e mea uma o le sua, e oo i le tofa. Ia, o isi la vaega e pei ona i ai, ia fai atu le faapea e toafa tamalii o lo o omai ai, ia e tofu uma ma lafo. A o i ai ma ni faifeau, ia, e taitofa uma faifeauga. Vaega uma ia e alu i lalo o le igoa lea, ua na o sina mea mo lenei taimi. Se i faafofoga mai lava ma matau mai oe le atunuu faafogafoga. Tu ma le aga lena o lea ua faatino i nei Amerika. Ioe. Ta'i le sua. Mea uma lava. Tamalii pe fia ni tamalii e omai ai i le sii faaaloalo lea a le paolotu. Fai uma a latou tofa. A toafa foi ni faifeau o omai ai, e tofa uma ma keukusi. Ioe. Ona oo foi lea i le aso mulimuli, Auā o le aso la lea o lea o le a toe faafesagai ai itu galua. O isi foi la ia taigasua. Se i matau mai lava pe po o outou maua mai le uiga o le tau taumafai atu o le tatou polokalame. Uma ona fai le faaaloaloga i le taimi na faatoa taunuu ai le sii alofa, a o le paolo tu. Fai atu faaaloaloga. Ae toe oo i le aso mulimuli, toe fesagai, ia ua sili atu la le tele o le mea lea o le a alu mulimuli. Afai foi la na toe o atu ai ma faifeau ia na o atu muamua, o isi foi na tofa ma isi tiutusi. O le fesili la, e le o le mea ea lea ua pologa ai le faatinoga o tu ma le aganuu a Samoa i nei ona po? Pei lava ona fai atu, e lelei lava i lo tatou atunuu, ailoga o tupu ai le mea lea. Once e taunuu atu loa le paolo tu, keu loa. A le o lena, e faapea le upu palalau mai. Palalau mai e se i ai se taimi mulimuli, ae lea ua faavagavaga le maota lea e mapu atu i ai. O upu na ma tala na e fai i le tatou atunuu. Ae ona o i nei, vavamao nofoaga. Ah, vavamao nofoaga. Ae o le mea lea e pei e tei ai ma lagona ai le faanoanoa, ona e, o le upu lea, o le a taumafai atu le aiga nei, na o sina mea lava mo lenei taimi i le tatou feiloaiga. E alu atu sina mea mo lenei taimi. A o le matua mea heavy lava le mea lea alu. Toe oo foi lea i le faaiuiuga o polokalame uma o le faalavelave, toe fai foi. Se i matau mai lava, o le a la le tulaga lea? O le moni lea o le ta aganuu? O se faamama avega lea mo le aganuu? Leai. Aisea e le fai ai le upu lea i le taimi na faatoa taunuu ai le paolo tu? Ia, palalau mai la outou faaaloalo. E i ai le manatu o le a le faatinoina i le taimi lenei lo ta va nonofo, ona se i uma ane ia taualumaga ia ona ta, ta toe fesilafai lea. Ia, a o i ai la sina taumafataga i lena taimi pe afai foi ua uma ona pakupaku mai le falaina o panikeke, e a lena? Mama le avega. Ae faapea mai le manatu o tagata i ona po nei, a le faia le mea lena, ua leai se mamalu. E le o le vaega lena ua pito i sili ona pologa ai nei aso i le taugata o le, o le faa-Samoa ma le aganuu lea ua i ai. E faamativaina ai tatou ona o i tatou lava. A tatou liuliu ane foi la, e faamata o le finagalo lea o le Atua. Ae a le faia foi la ia mea ona faapea lea ua leaga. A o le, o le isi upu lea, faia lelei, faia lelei le maliu o le toeaina. Toe oo foi lea i le aso mulimuli, o mea lava ia. Leai e, e na ona lafo faaaufala atu lava o se vaivaiga a le tatou polokalame. Ae le fausia e ou lagona. E le o se aiu. Ae i lou manatu, o le isi lea mea ua ala ai ona fulitua tupulaga o nei aso i le aganuu. Ioe. A o le misi ai foi la i le, i le, i le, i le aumatutua, a, e faamalamalama i tupulaga fou. Ioe. Leaga e moni ai, e le leaga le aganuu. E ala ona leaga le aganuu, o le fia fefeke o le aumatutua. A, ae faalavelave, e le o toe galulue, ua ova tausaga ua litaea. A lea e fosi lava tamaiti. Fesoasoani mai a le Afioga ia Pei, o se suiga ua le talafeagai i feiloaiga a Paolo Tu lea faiga ua aveese ai le anofale o feiloaiga a Paolo. Tasi lava le taimi e fai ai faaloaloga i le paolo tu. A sesē foi le taimi ma le aso e taunuu ai le paolo tu, e ala ai ona tupu le faasapasui lea. Ioe. E pei o se o lena vaivaiga a pei ma le faafofogaaga a lo tatou atunuu. E leai lava se, se leaga o le fai atu i ai, palalau mai le faaaloalo. A o le loma ta, le taimi mulimuli tatou te toe feiloai ai, ia ona faatino ai lea o tu ma aga e masani ai lo tatou va nonofo. O lo o fesoasoani mai Olai Pasese, o le aganuu lena a Tutuila ma Manua, ona o le tele o le tamaoaiga ae le tupu i Samoa Tutoatasi. Tasi Smith e faapea e gā le faiga o faalavelave o le makou aiga, e keu mulimuli le paolo ku. Manaia. Ia o le faaupuga lea, faafetai Olai ma Tasi Smith ae tainane foi le afioga ia Pei i la outou i outou finagalo faasoa mai. Ae afai o le tu ma le aga lea a Tutuila ma Manua, ia, ona o le tele o le tamaoaiga o lo o i ai. Pe tailo i ai. A o lea ua maua, maua tonu mai e pei ia, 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 ia le faamoemoe o le aganuu, e tasi lava le taimi e feiloai ai. Pe o atu sese po o le augatotonu o le vaiaso, ae faapea o le Aso Faraile toa faatino ai polokalame uma o le a teu ai le maliu ma fai uma ai ia. E leai lava se eseesega o le palalau mai. O le uiga o le upu lena palalau mai, mautu maia i inei. Taatia maia i inei la outou faaaloalo. Se taimi o muamua tatou fesilafai. Malamalama lelei ai tagata o la e omai i le paolo. A o le upu la lea, o le uma loa ona fola mai ia, ia, ia le sii faaaloalo a le paolo tu, ia ona fai loa lea o le faaupuga, leaga ua ou faalogo i le faaupuga, a o sina mea mo lenei taimi. Ma le isi lava la vaega lea, e le alo lava se, se faamatalaga. E le alo lava se faamatalaga, tulou foi la outou faafofoga mai outou le paia o le aufaigaluega. O le osiosiga o aiga Samoa i taimi ua mavae, aemaise o Samoa, atonu e le o tupu le mea lena i Samoa, a o lea e tupu i inei. E le o ni faifeau ni sii. O le isi lena faamamafa avega i aiga. E se faamolemole, o i ai ni faifeau o... Ia ona fai atu loa lea. O le mea moni lava le upu lena e le se upu toafau nei e soifuaina ma... E le o ni faifeau e le faaeleelea fua auauna a le Atua i vaega ia. Afai ua i ai sa outou maa ua togi i le faalavelave, ia tapuai lelei. E le aoaia e lau puaa tamafaiga. Ae na e silafia. Silafia lelei. A o le mea moni lava, tulou la outou faafofoga mai. E tou te le faaeleelea i tu ma aga ia a le atunuu. Leaga o le mea moni lava, e le faigofie i aiga. E le faigofie i aiga. E maualuga i le silasila ma le tagatagai a aiga pe a outou susu atu. Ioe. O le finagalo o Tagi Suavai, o lou vaai i ai, ua na o se upu e ti, se upu ti e tali ai le paolo tu, faatoa teu mulimuli, a faatoa teu mulimuli lava le paolo tu, ae ua tele fesuiaiga o le fia tele e pologa ai, ae ua se ese ai ma le aganuu. Malo, faafetai, matagofie le finagalo. Ia pei o tulaga na. E leai se, e leai se manatu o le, o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e sosofa le va lea, leaga pei ua masani ai. A o lea ua matou taumafai e faapupula atu mea e masani ai le aganuu ma le faatinoga o tu ma aga a le, a le atunuu. Ia ma se i toe fefulisa'i faalaau mamafa le, le tofa, aemaise lava i latou ua masani ai i le mea lea. Po o se faamama avega lea. Po o taumamaluina ai le aganuu i le matamata mai a e le malamalama i ai, aemaise tupulaga lalovaoa. O lo o faapea mai ia Olina Isaia Levi, sao lelei lava, e le o ni faifeau i ni sii, ona o aso nei, ua save'u faasapasui mea uma. Faafetai. O Amerika Samoa ua ou vaai ai i le mea lena, e aumai muamua le sua ma isi keuga laiti, ona toe feiloai lea pe a uma le faalavelave. Ae Upolu, ou te le i vaai ai i ni mea faapea i aso ia. Ia, o le finagalo lea o Evelina, faafetai. Vaa Poleka Kitiona, a leai foi, lava se faakamali'i mo le aiga, ae taatia uma mo taimi mulimuli, pe afai o le tulaga lena o le, o le fai mea lelei. Ae a leai la Vaa Poleka se mea faapena, o lona uiga o se fai mea, ua fai mea leaga le aiga. Ae faafetai mo le finagalo. Afai lava la o tulaga ia e fai ona o se faapea o se fia fai mea lelei. Ae a leai la se faaaloaloga e fai muamua lea e faaupu nei ua na o sina mea mo lenei taimi, o lona uiga ua fai mea leaga le aiga. Se i tagatagai ane i ai ma silasila lelei i ai le faautautaga ma le tofa. O lo o faapea mai Tasi Smith, sa ou ola i California, ae ou te malamalama uma lava i faiga faalavelave faa-Samoa. Ia, e pei o, o, o se vaavaai lena a le tatou polokalame i ai. Leaga ua ou faalogo lava au ia i le, i le sa'i a tupulaga fou i nei aso. E taupule atu ia le usu ulugalii o le matou aiga i la fanau. Ae fai mai le tali a le isi alii, o mea foi na e ave ai tupe a. Ia, o lea la e tali atu si loomatua, i, ia, ae fai mai le tali a le tamaitiiti, oh, sorry mom, not this time. Faautala ai. Ioe, na faamatala faanoanoa ai lena ulugalii i la matou feiloaiga. Aisea? O soona fai. Ua fai ma le fia iloa, aemaise lava i le aumatutua. Ma o le manatu la lena, fai ia lelei. Ae a le faia la e a? Ia, e lelei suiga, pe a fai ni suiga e, e iloa e, e, e tauleleia ai le agaga fai mea tonu. Ae a fai loa la ona o le manatu lea e faapea mai ai nisi e ala ona fai e Amerika Samoa ma Tutuila ma Manua ona ua tele le tamaoaiga. E leai la e le o faia ona ia viia le Atua i, i le mamalu o le tu ma le aga a Samoa. Nei pei o lau ua mulimuli ai mo le siusiu o le fia viia o tagata ia e faia mea. Ia ae faafiti ai loa la tamaiti auā o lea e faamoemoe atu le toeaina ma le loomatua o la la fanau e tu malosi mai e, e faatino mea ia auā la laua foi matafale i totonu o le lio faleaiga. Ia ae amata ona faamavae mai ia tamaiti o le fanau. Ona o tulaga na. O lo o faapea mai me'i mase, e mafai na keu le paolo i le taimi lava e taunuu atu ai, auā a sui lava faiga ae tumau faavae pe a. E manaia foi, ae aua la ne i toe i ai le tulaga lea faapea e toe teu mulimuli. Pe afai lava la o le a, ae pei o le ono mea, o le fesagai i le taimi mulimuli. Ia, ae e lelei ai mea uma pe a tatou fuafua la i ai. Ae ala foi ona le teua i le taimi muamua e o atu ai, ina ne i faapea ane, ua le amanaia lakou i taimi mulimuli o. Ua fai mai le manatu, ia, o le a pe ua faaesea makou, pe ua kukuli makou. Nisi na lagona. O le tele o faafeagaiga a aiga, ua latou silafia lava e le tatau ona o i sii, ae ua faataligatuli lava ona o le naunau i le manava. E le aofia matagi i se manatu, ae ua na o se vaega o le aufaigaluega o lo o aafia ai. Talofa e. Faafetai, faafetai pea i mo le finagalo. Ioe. Afai lava o lo o silafia e nisi foi o le aufaigaluega, a ua faauluulumalo i ai po ua faalekeekea i ai, ia, tailo i ai po o ai e u i ai le faamasinoga tonu. Ia, ae o le mea e alofa ai, o le talaave. O le talaave. Leaga e le sau i luma ni tala o se isi. Le aiga foi le la ae o, a o e ave uma lava lakou lupe faalele i le lakou sii. Manatu foi lele ina ia tele lava ni toga e toe fai ai nisi a lakou faalavelave. O lo o fai mai le fesoasoani a Peter o le Aumoana, masalo o isi lava aiga e tapena e le i tupu se faalavelave, e manaia le faatino loa i le taimi lea vagana o manatu o le finagalo o le paolo tu e fai muamua ae fai mulimuli le paolo autu. Ma se aiga o tulai ai se faalavelave. Malo, malo faafetai Peter i le finagalo faaalia. Ia, o isi na vaega o lo o tutupu i nei ona po. Ae talosia ia, talosia ina ia aluai aluai i le lumanai. Ia, liuliu le tofa i latou o lo o fai upu i aiga. E lagona ai e le o tupu i Samoa le tulaga lea. Ae pei e na o atunuu pei o i nei i lenei atunuu o lo o matou nonofo ma o matou faimea atu ai. Ia, ae le gata i lea o Niu Sila ma... Ia, ae faapea foi o lo o tupu i Amerika Samoa lea tulaga. Ia, e le avea foi le tele ma le anoanoai leaga e, ia, o le tamaoaiga lava ia o le mea foai fua a le Atua. E ala i le maemae ma le filiga foi, aua e le tutusa ai uma aiga. E le tutusa uma aiga o le atunuu i tulaga ia i le maua o faamanuiaga i la le tino o le Atua e tapena ai faalavelave ma faatino ai faalavelave, aemaise lava i le faatinoina o tu ma aga a le atunuu. Ia, e tatau lava ona toe tagatagai ane i ai. Leaga ua avea la le fia faaaliali o le mau mea, ma mea o le a, o le a taaina sese atu ai ma nisi. Ina ne i, o le sao la lea, ae faatino atu, a leai e masaesae le aupolapola. Ia, o le isi foi la tulaga, ua see ese ai ma tu ma aga mamalu o le atunuu. Ioe. Toe faatalofa ma faafeiloai atu i le paia o lo tatou atunuu faatasi mai. O Pula Smith, o le teuga o Paolo e fika i sii ia e laiti latou fesoasoani. E muamua faatea paolo ia e iloa e le aiga e laiti lo latou fesoasoani. Ae faataatia paolo tetele e muli, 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 mulimuliai i ai le faasologa. Ou te iloa foi e faalagolago uma polokalame i le taliina o paolo i le aiga e ona le faalavelave. Malo, faafetai, faafetai i le fesoasoani mai te o le faletua Pula. Maria Lesina Tamae, o Paolo e faatino ai mea sulu ma faamatua pe afai e i ai se fanau. Ia, o isi ia vaega o, o, o le femoliaiga o le tu ma le aganuu a le tatou atunuu. Maria Lesina Tavae, Paolo Tu e mulimuli. Ia, manaia, ioe, faafetai i le polokalame. Ia, malo faafetai Nevo. O, o, o vaega na, vaega na e tatau lava ona o tatou aua ne i o tatou nofoai ai. Ioe, aua ne i o tatou nofoai ai. E tatau lava ona fai se tatou tala, tatau ona fai se tatou leo. Leaga e, ua leva tele lava ona, ona taulagi lea upu o le faamama avega. Ia, se i o tatou mafaufau atili po o le a tonu lava le mea e igoa o le faamama avega. O le a tonu lava le mea e igoa o le faamama avega. Aua e a talanoa loa i le upu lea o le faamama avega, ia, o lona uiga, e le tatau ona tatou ano tele e toe fai nei mea. E le faapea o le a le faia ina ia lelei, ae fai ina ia tusa ai ma le uiga o le manatu, faamama le avega. Faamama le avega. E pei o le gata ia ina ua liliu foi e talanoa i finagalo pei ona faaalia mai. E pei o le gata le tala agai i le faaupuga lea na sau i le finagalo o se tasi, ua ou le manatua le igoa. E pei o le tu ma le aga lea o lo o mafuli tele i ai Amerika Samoa. Ioe, e le malosi pea ia le tulai mai o se aiga i taimi uma o le soifuaga. E pei lava o upu masani o le soifuaga e le tuufaamauga se isi. Tulaga na. Ae ao lava ona faamanatu i le agaga faaaloalo ma le loto faamaualalo i lo tatou atunuu i Amerika Samoa, se i taga'i lava i le taua ma le moni o le faatinoina o mea o le aganuu. Leaga a tulai loa la le manatu faapea, ia ma le lagona na faia lelei, a, vaai la po o ai lea ua faasakaulo faalua. E le o le paolo tu la, a o le aiga pokopoko lea e tuua i le faalavelave. Tusa pe faapea mai e kele magoga le mea lea i. Ioe. Ia, ona taumafai foi lea o le au vaivai e faataitai le tu ma le aga lea. Ia, ona alofa ai lea i le au fia faataitai. A o lea ua 5 minute tea ai nei le itula e 7, ia, vavae foi lea vaega o le tatou polokalame i se tatou pese, ia toe faaauau ai ia le tatou talanoaga. O mafaufau e puna mai pea i aso uma. Le fia vaai, le fia whakatasi i a oe suna. Mamasoaga o mautakosi se manake. Mauti whai moana, la utai mane, le fili o tama. Sa o sa iwi, Upolu Savai'i ma Poneipa. A ua leai se fualaau o te tauina. Talu ai lo fa'avanea i la'u penina. O lo susulu mai i le motu o Tutuila. Sauia oe lo manamea se i ta'u mai ea. Po iai e se siahaki po ita lava watasi Tulai le lagi tama faufauga. O ia o le pule fa'aso o mea uma. Ia malutia i lona alofa o ta'ola. Fa'apea foi ma le tele o fa'a au sosoga. Aue te musu nei moavalulu ua ta'o'opu. Ma le masaniga nei ave ave faselemotu. Nei pei le ua le pea ma le isuku. Te togi le moa au siona afa ua e upu. Le sini o lo'u nei agaga fai mai o sautala. Le tumutumu o lo'u fatu sau manatu. Tau maia o sou taofi pe te alofa moni. Manatua la tātou toga se oi le oti. Sauia oe lo manamea se i ta'u mai ea. Po iai e se siahaki po ita lava watasi Tulai le lagi tama faufauga. O ia o le pule fa'aso o mea uma. Ia malutia i lona alofa o ta'ola. Fa'apea foi ma le. Molimoli atu pea ia afe pese soi filoi ma latou faafiafiaga. Ia, auā lenei vaega o le tatou mafutaga. O le isi fesoasoani mai a le Afioga ia Pei, o le tofa ma le faautaga a le paolotu e taoto ai le atoatoa o le taimi ma le aso e tapena ai le sii aso mulimuli i le taeao e teu ai le maliu. E muliai foi i ai faaaloaloga o le maliu. O le atoa foi lea o le mamalu ma le auau o faalavelave tutupu o le atunuu, ma le auau. Po o a lava faiga ma fegi fou e fai, ae tumau lava faavae. O le mamalu ma le anofale e ogatotonu i so o se faamoemoe a Samoa, ae le o palapalamalo, toga ma tupe. Manaia. Faafetai, faafetai i le finagalo. A o fai le malologa a le tatou polokalame ina ua ta le pese, ae manaia foi le finagalo o le Afioga i le Faatonu, le tatou IT e pei ona aumai. A lava faiga ona o le taumamao o nofoaga. Ae pei e sili foi afai ua taunuu atu ia le paolo tu ae le i oo i le aso mulimuli o faigamea o le faalavelave, teu loa i le taimi lena, ina ia faafaigofie ai foi mea tapena mo le aso mulimuli. Aua ne i toe i ai se vevesi tele e tupu ai, aua o le a, o le aso lea e le gata o le sauniga i le mulimuli o le ua maliu, ia, o le agai i le fanua maliu, fai sauniga i luga o le, o le oliolisaga tumau o le ua maliu, ia, ma agai mai loa e fai ia faaaloaloga, taumafataga. Ia, o le isi lea aso umi o taualumaga faapea. A o le taua foi lea o le, o le, o le finagalo o le susuga ia Tuilaepa e pei ona matalatalanoa ai i le taimi o ta le pese. Ia, e foi ua faafofoga mai ia, ia, ia lo tatou atunuu o e o lo o aumau i nei po o fea lava le atunuu o lo o tupu ai le faafitauli lea. A ua taunuu atu loa la le paolo, aua loa la ne i toe i ai se upu lea, ia, na o sina mea i lenei taimi. Ioe. Ae faatino loa la le tulaga, ia alo maia, o le a taumafai atu le aiga nei e tusa ai o, ia, alu loa. Motu ai lava lea. A i ai la nisi o le paolo e toe nofonofo mai ai lava la, ia, o le ave ia o le fesili, a e toe alu atu le tatou taumafataga. Ioe, o le, ia, o lena. Ae e pei la ona aumai foi la le finagalo o le afioga ia Pei, ia e manaia foi aso mulimuli o le taeao e teu ai le maliu. Ia, e manaia la pe a pau faavaveao atu foi lea, po o se taimi ua amata ona tafa ata ma tau malamalama ane, ina ia osofai ai i ina le tama lena. Ioe, auā e matagofie ai ia tatou i Samoa. Le vaega foi lea faapea o le paolo tu lava e teu mulimuli. Ia ona o le faigofie o auala. Tusa lava po o Savaii po, ia, ae pei ua masani ai lava tatou i Samoa i le tulaga lea. O le paolo tu lava e mulimuli lava teu. Ae taua foi la le faamanatu mai ma finagalo faasoa mai o le tatou atunuu e le gata o le afioga ia Pei, ia a o le itupa foi o faletua ma tausi, ia, o nisi foi o tamaitai ua faasuafaina, ia, ma le finagalo la lea o le susuga ia Tuilaepa, a lea ua maua foi la lea fesoasoani malosi. Ia, o le tulaga lea, leai e pei ona faamalulu atu foi i le paia o le aufaigaluega a le Atua, e pei ua afea ia lo outou ituvai, ia ona o tulaga ia. Ae o le taumamaluina o lo outou itupa ma lo outou fita, ia, o lo outou faamaepaepa, taputapuai faiva o aiga. O lo o i ai lava lo outou taimi e matuai liliu ai aiga na lua. Ia, Auā faaaloaloga mo lo outou gapatia e ala i lo outou faiva faaositaulaga. O lo o faapea mai le finagalo faapaia, o Ausetalia e teu lava i le taimi e alu atu ai le sii. Manaia. A o faifeau, e teu i le aso mulimuli ma le ekalesia lea e lotu ai se ua maliu. Ia, atonu o le tulaga tonu lava lea o lea na aumai ai le faasoa mai foi le finagalo o le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga. Keu loa le taimi e alu atu ai le sii. Aveese loa lana upu, ia na o sina mea mo lenei taimi. Ae sui le upu foi, o le a alu atu loa le mea moni lava mo lenei taimi. O lona uiga, pigi ai lava i lena taimi. Sapi mouao, suefoina, so o se taimi e le o i ai se tulafono maliu, moni. Te faaluaina foi lou finagalo, ae fua i le taimi tatau. Ioe, ma le mea la lea, aua a fai la le, a faapea o le a olaola ia la le tu ma le aganuu lea, e taunuu loa le paolo tu, ia, la taumafai atu le aiga nei, ua na o sina mea i lenei taimi. O ai la lea la a oti faalua? O le aiga. Ae mafua foi ona oti faalua le aiga, o le sese o fuafuaga a le aufai, le aufaiupu ma latou ia kapega tonu o le faalavelave. Ae faafetai, faafetai mo le finagalo e pei ona faaalia. Ia, o le isi lava vaega lea i au mea tusitusi aua le tatou polokalame i lenei aso. Matauina ai nei aso aemaise lava e ia, ia lau vaega o lau o le, o le social media, le aufai news, le au faasalalau. Ia, e le gata foi la i lea, ae ou te le iloa po o le a le toatele o le o lautelega o le atunuu o lo o i ai le silafia lea. O le feaveai o le faalagiina o le, o le afioga, tofa, saunoa, fetalai. Ae pei ua ou matauina e matele ai lava ia le au faasalalau. Ioe. O le feaveai lea e vaai i ai le tatou polokalame, o se matai o le tulafale, ae fai mai le au faasalalau ma nisi foi, o le afioga. Ona aumai lea o le faalaniga e ave i le tamalii, ua ave i le matai tulafale. Ae pei lava ua matauina ma aoaoina foi i le tulaga lea, e pei o le upu lava lea e Maria Lesina Tavae, se i faitau atu lava la ia, leaga e fai si umi. O le avatu se faasoa ona ua 8 masina talu ona maliu le tama o si au fanau o i nei Sini i Ausetalia matou te nonofo ai i le taimi na omai ai, na omai faatasi ai lou aiga, dad and mum. O ou fai atu o inā faatoa ou iloa ai le mea e ta'u o le osi aiga, na omai ai ou cousins patele and pastors, ae o le mea na ou matauina pe 50 nai ou cousins na omai. O le upu muamua na fai mai e le tulafale, e tautala galuega. Na maligi ou loimata ma ou faafetai i le Atua ona o ni galuega lelei sa faatino o a'u lava o se auauna le aoga. Talofa e. Ia, e leai e le sese lena upu. E, e alofagia le tagata o si aiga malia. Afai a o le tulaga lena na taufaimalaga atu ai nai ou tausoga, ona o le manatua o galuega lelei sa fai. Faafetai fesoasoani mai. Ia, ioe, malo tasi, afioga o le tamalii, tulafale o le tofa po o le fetalaiga. Ae pei o ua avea le mau lea ma le mea ua masani ai ia, ia o le tatou atunuu e pei e faalagi le tagata o le afioga, tusa lava po o le tofa, ona o, o, o sona tofiga i se galuega. Tai pei foi la o, o, o CEOs o Matagaluega, aumaia lena e fai ma faataitaiga o le tatou mataupu o lo o talanoaina nei. A faapea o le CEO o se Matagaluega, o se matai tulafale, a, e tatau la i lou manatu na o au, fesoasoani mai foi ma aumai se, se finagalo faasoa i le tatou mataupu. Mani Saumani e faapea mai, ina ia faaitiitia le mau gaugasa pei o pusa apa, elegi, pusa pisupo, moa, povi ma le lavelave o ie Toga, e a pe a faatupe mea uma. Ioe, manaia, o le isi lena vaega o le faamama avega. A ia te au lava ia, e sala sui tupe mea na o palapala malo. Ae manatua foi, e i ai isi maliu e, e i ai toga i igoa faaleaganuu. Ia ona ou manatu ai lea, tailo i so outou finagalo. Na ou manatu, e tatau lava ona, leaga o le isi lea vaega na mafua ai ona fai le, le measina lea a le atunuu. Tau mavaega ma e ua maliliu e talai ai feagaiga. E le gata o e ua faapaiaina i le tulaga faaipoipo, e mafua ai ona tō ie mo mavaega, ia, ae e faatatau foi i aiga na lua. Ae faafetai, matagofie le mani le, le fesoasoani mai ma lou finagalo. Ae i si o lena vaivaiga, e lagolago atu foi i le mau lea ua amatamea mai ai mani. Sui ia mea ngā i kupe. Ae i ai foi la lona alii mani. O lona uiga, afai o le maliu sa tatau ona, ona lava i le 50,000, e tatau la ona tuutuu laitiiti atu i luga le tatou fuainumera. Ia, ae tatou femoliai o tatou finagalo. A faapea o le CEO, a o se matai tamalii, e ave i ai le afioga. Ia, ae pei o si ou manatu tasi, afai o le masani lea a le tatou atunuu, o le afioga e faalagi ai se tofiga, a o le tagata lea e tauavea ia le tofiga lea o se tulafale, ona faapea lea, le afioga i le Pule Sili o le Matagaluega o Vaafai, ia na alu atu loa lea i tua, le fetalaiga ia Aufai. Se i tulou lava le paia o le suafa ma le afioaga e ou le suafa. Ave pea le faalaniga ua masani ai agai i le title. Ae mulimuli atu ai la ma le mea tonu e tau ma fetaui ma faalaniga faale-atunuu. Le afioga i le faipule, ia tatou aumaia o ai se faipule o se tulafale. Tusa lava po o faipule i le taimi lenei. Ioe. Ia, aumai ia le faipule, ia leaga, ia aumai le faipule o si ou itumalo i Safata. O le faipule o le suafa taua i lo matou nuu i Safata, i Saanapu. Lea e suafa ai le matou faipule, le afioga ia Leaana Ronnie Posini. Ia, malie lava uso ua avea foi lau afioga ma faataitaiga o le tatou, ina ia se i faapupula ai le vala lea, leaga ua faasapasui e le tatou atunuu. Ia ona alu lea, le afioga i le alii faipule o Safata muamua, le afioga ia Leaana Ronnie Posini. Ae a faapea la o se faipule o se tulafale, ia ona faapea lea, le afioga i le alii faipule, pe alu ai ma lona itumalo, ioe, le tofa ia Lagaaia. Le isi faipule lea o le, o le Minisita Lagolago o lo o tulai mai i le faigamalo a le FAST. Ioe. Ia, a o le faapea mai la, o le afioga ia Lagaaia. Ia, e moni lava i faalaniga lava ia mo tofiga. Ia, ae e tatau lava ona, ona faauma mai pea ia tulaga e, e tauleleia ai ia le moni ma le taoto i lagotonu o vaega o faalaniga o suafa o le atunuu. O le fesoasoani mai le afioga ia Pei Talofa e, ua tatala lava le afa teumau i lau afioga ona o le lagolago i le tatou polokalame. O lea faatoa, o lea tatou te faasoa i le anofale o le tu ma aga a Samoa i lona faavae e pei ona foafoa ai nei tu ma aga mai le amataga. Ua taoto auvivi o le faatinoina o so o se faamoemoe o Aiga Samoa, Aiga Paolo Magafa, taua tele i tupulaga talavou ma fanau lalovaoa ina ia mauaa i mau ina ia mauaa i mau tu ma aga faavae na o se tautaulemau i le tatou faasoa. Aua ia, saunoaga matagofie pei, leai e taua tele. Ah. Leaga e tatau lava ona aua ne i o tatou faatumutumulima i le anofale lea o tatou tu ma tatou aganuu. O a suiga ua tatou vaaia i nei aso, a ia tamau lava i faavae na foafoa ai lo ta aganuu. O le mau mea i oloa eseese faalelalolagi, a ia aua ne i pio ese ai ma le laina ua uma ona faataoto. E pei ona aumai. A o le taua la, o le fai o se fai o se, o se lesona foi lea i tamaiti. Ave i ai se faamalamalama. Ave i ai se, se upu foi lea ina ia aua ne i, ne i pologa le loto o le tamaitiiti e tau mate ma, ioe, ou manatua ai le taimi faatoa ou matai lava au ia. Fai mai le, le upu a tulafale matutua atu o le matou aiga, alii, e fai mai la ia matou fou ia. Taimi lenei na o le faalogo lava ma vaai, faalogo ma vaai. Ia, ae leaga e sa taola ma foafoa ane lo taolaga i Samoa, lea e pei e tau lelei ai sina matau i, i faavaa o, o, o faavae nei. Ah, e pei o ina e... A o le taua foi o lea upu, faalogo, vaai ma matau. Ah. E faafetai tele lava pei. A o le tulaga lena e momoo i ai lota loto. Aua o i ai si tamaiti na ola ma soifua i nei, ua matua le tau, tau le faatonuina i, i taimi o feau faapea. E i ai lava tamaiti o lo o faapalu pe foi gale ma, ia masalo lava o le le sogasoga o le mafaufau. Ae i ai lava isi tama ma isi tene ua oso tatau lava. Ia, o nai tamaiti la na e, e, e tau pagupagu lava lata gagu, ia faalavelave, o la e malamalama i lata faa-Samoa. Ah, tau faamanino i ai ia, ia uiga o mea ia e fai. Ah, o lo o faapea mai le fesoasoani a Maria, e moni lelei le faasoa, ua tatau ona le toe teuina aiga, auā o le alofa moni. E le toe manao i se mea e maua mai, e leaga o le tatou atunuu e ila tele i tala. O le matou ekalesia e na o le fai lava o le faigalotu, ave le meaalofa, that's it. Ia, manaia foi. Ah. Ae e i ai le isi vaega o le ta aganuu Maria, ah, e faapea ai le, le muagagana, o mea e, e aumai avatu. E le faapea la o se, o se taui, ae ona o le osiosiga o le va nonofo lelei. E leaga e i ai lava manatu foi e le iga omai lava e leai se, se lagona e toe foi ma ni mea. A o le mea moni lava, ia o ai o i ai i loto. E leai se isi e i ai sona mana faataulaitu po o se mana faaatua e na te itea ai mea moni o lo o i loto e mafua ai ona fai mai upu ia. O le tulaga la o le fetausiai, e ala i mea ia. E le gata o le sii atu, ia o sina faatinoga foi o le va nonofo lelei. Ae e pei e le taea e se lagona o le tatou polokalame ma lenei auaunaga, ia ni faiga faavae lava i totonu o Ekalesia ia. Ioe. Ae i tua mai la o pulega faa-Ekalesia, e leai e i ai lava le upu foi lele, e mamalu lava le povi o ona nifo. O le fesoasoani atu lena Maria, ae faafetai tele mo le finagalo faasoa. Ioe, o le faamama avega moni lena. Aua foi le matuai lau i ai se, e le o se taui, a o sina faatinoina o le agaga ua malie ma le loto ua tumu i le faafetai, ona o le amanaia ma le manatu mai. Faafetai. O le fesoasoani mai a Luatapu, ia ae o le tele foi o measina a le tatou atunuu e faatau i tau taugata, ona ua tau le maua ma leai nisi o toga e lalaga e toaaga e lalaga i Toga. O le ala foi lea ua faatupe ai le tele o faalavelave. Ioe. Manaia foi lea finagalo. Ae aua ne i galo Luatapu. Ua leai lava se afioaga i Samoa e le toe malosi mai le itupa o tamaitai e ala i galuega a Komiti Tumama a afioaga. O la e tele le aulalaga i koga i Samoa i le taimi lenei. Ua i ai foi faalapotopotoga a aiga lava ia, faamaopoopo a le itupa o tamaitai, e tamaitai matutua o le aiga, ae fai le falalelaga. Ioe. Ae o le tulaga lena aua e le mafai ona e faapea mai, ia, alo maia, o le ie lenei o le mavaega e mavae ai le toeaina ma le loomatua, ae fofola mai o se fia afe kāla. E le manogi lelei. E le namu Samoa la le tulaga lena. Leaga o ie tupito na o mea o faalavelave a Samoa. A tatou tilotilo foi la i ie ia e fai ai tofa i aso nei, o le taugofie o le ie, o le 3000 kala. O le tulaga la lena, a faapea nei la o le a liliu i tupe e faatupe uma ai faalavelave, a o fea la a tiai ai le measina a le atunuu? Leaga o le oloa lea a le atunuu, o le isi lea vaega e faatino ai le oloa a le atunuu. O le a le oloa? O le ie toga, o le measina. Ioe. Ia, se i tatou matamata pea i ai ma o tatou mafaufau loloto pea i ai, a o se vaivaiga lena o le tatou polokalame. Leaga e i ai lava ie taua ma ie e igoa i faalavelave a le atunuu. Ae faafetai, faafetai ia Luatapu mo le fesoasoani mai. E faafefea le tagata lea e tulafale alii, faamolemole. Ioe. E le ou te le iloa pe fia ni suafa tulafale alii o le atu Samoa. Ae a faapea o se tulafale alii, tatou tauave pea le igoa lena e amata ai. Tulafale. Auā o le faatinoina o le, o le, o le, o le faiva o le tulafale alii lea, e malie foi. Leaga a faapea nei o le igoa matai o lou aiga lea ou te matai ai nei o si ou foaiga o se suafa tulafale alii. E fai mai la le mau a toeaiina, e pule la oe lea e i ai le suafa soifuaina, o le tulafale alii, po o fea le mea e te fia i ai. Po o le talaluma, po o le tala. Ona fai loa lea i ina, leaga ua ou matauina, o le a ou le taua. Ona fai loa lea i ina o le filifiliga sese a le tagata lea e tulafale alii. Ai loa e le tagata lea e tulafale alii o se faalavelave i totonu o le nuu e tele ai se lafo faatulafale, galu lea i luma. Ioe. Ae a faapea mai, e leai lau alu te faamaepaepa i le tala. Ia, Ae i la'u lenā matau i ai, tatou tauave le igoa lena e muamua, Tulafa le Alii. A faapea la e CEO se Tulafa le, le afioga i le Pule Sili o le o le faleoloa o le Ofisa o Faatoaga. Le tulafale, le fetalaiga, le tofa. Ia, o si ou lena vaivaiga, ae faafetai mo le finagalo. Faalagiga o Toga o le lautaamu rate o Toga paia a aiga. Ioe, o le Toga lena a le Malietoa, a lautaamu tafea. Mua le vaa e igoa ia Aliitui mai Fagatogo. Ia, masalo la, ai o lea ua faapea taita e pei ona logo mai le tala i se tasi foi o le tatou au mafuta o taeao. Masalo ai la ua sui le igoa o le vaa a Fagatogo Amani. Aua e pei o le fautasi lava ia a Fagatogo o lea ta te manatua o le o le a foi le igoa o le vaa? Ia, Alii Tui. Ia, ae malo pe afai o tulaga lea ua i ai ia le iuga o le tuugavaa ma le faigamea i le tai a le fua a tatou i Amerika Samoa. Taimane Pusa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faapea foi Alesana Louis Brown, Reti Simanu, talofa lava. Taatia loa tupe a papalagi, ae faaaoga pea tau o Toga ma taumafa Samoa e faatino ai le aganuu moni faa-Samoa. Manaia foi le finagalo Reti. Ah, ioe. Ia. Po o le a faapei ona ona lagolagoina le taua foi o lea finagalo. Ah. Leaga e pei ua lilifa uma manatu o tagata o le lalolagi i nei aso, e oo ia tatou Samoa, ah, i le oloa lea mai atunuu ese, ah, o le tupe. Ah. Ae tatou tatalo ia i le Atua ina ia i ai se taimi e te i a ua afe ane ai se faaukaukaga foi a toeaiina. Ia taatia loa na mea o tupe ma le kilo o le pisa. Ae faafetai, faafetai Reti mo le finagalo. Fai suiga e talafeagai mo lenei taimi ua oo i ai le lalolagi, ae aua ne i aveesea le faavae ina ne i mou ese atu la ta aganuu. Manaia, ia, ae a e finagalo malie i ai Elisapeta, se i toe faalautele mai, se i toe faalautele mai le finagalo matagofie lea. Ia ina ia mafai foi ona tau maua tonu le auga o lou faamoemoe. Faafetai. Evelina, ia lena, Iseula. O le Iseula le igoa e masani ai tagata o lo tatou atunuu, ia i le vaa tutuu po o le fautasi tutuu a le afioaga Fagatogo. Ia ae fou la lea, sole se isi e aumai alii ni mea moni alii. E ki fua aumai ni ngā mea faapena e leai ni ofua ai o mea nga. Ae faafetai. O lo o faapea mai Tagi Suavai, faafetai le faamanatu o le faleaoga muamua o totonu o aiga, aua e lelei taupulega o aiga e faigofie foi ona usitai le fanau, aua a fai ma le pule saua, e fiu e taupule fanau, ua le faalogo, ua fia tele le toeaina ae ua leai se taupulega, ona ua fai ma le faamoni lelei. Moni lelei Tagi. Ioe. E tatau lava ona i ai se malamalamaaga o tamaiti. E tatau lava ona malamalama lelei tamaiti i le mea lea e tupu. Ae ao foi i le aufaiupu o aiga, ona aua le soona faia. Aua le soona faia. Taua le manatu lea ua maua ai le lesona o lenei afiafi. Le a lava le aso e taunuu atu ai le paolo tu, teu loa. Teu loa. Manaia. o le a ou nofo foi la ma lena vaega. Ioe. Ae pei o, ona ua me'i ese tatou ma, ma le tulaga lea o lea ua tatou i lisi tatou mataupu. O le feaveaiga o, o faalaniga. Ua faalogologo nei lava i le isi polokalame. Ia, o le tagata le e feme'ia'i solo faapea lona faaaogaina o mea ia, o le matai, matai tulafale. E lua suafa tulafale o lo o feaveai e le tagata lea. Ioe. Ae aumai tofa, sau i le isi taimi, lau afioga. E i ai foi suafa matai o lo o i le faalaniga lea o le susuga. No ta aoaoina mai lava i le gagana Samoa a le aoga sa ou aoga ai. A e le malamalama i se tagata, o le upu faaaloalo lava ma le faalaniga faaaloalo e ave ai, o le susuga. Ae aua ne i e nofo le malamalama i le tagata lea e te lua feiloai. E tatau lava ona oo i ai se fesili. Ona faapea lea o le, ia, talofa i lau susuga, ae faamalulu atu, o le upu lava a lo tatou atunuu, e agatonu lava manua o le fesili. O le suafa o lo o e tauaveina nei, o se tamalii po o se tulafale. Se vaai i le malamalama lelei, ma e taoto mai foi upu ua feiloai ma tulaga faapena ina ia maua ai le manino ma le iloa lelei, o upu lava e femolimoliai ai le agaga faaaloalo. Ae aua ne i se lagona fai, e ou te ma, ou te fesili i ai, te u faapea mai le tamaloa po o le a le mea ou te suesue. Leai, ua e toe nofo lava oe ma oomi tele ma faatumu lou loto i le le malamalama. Ua ala ona e le malamalama, ona ua fasia oe i ou lagona ma ou manatu. O lo o faapea mai Tasi Smith, o lou tamā e suafa matai tamalii iā Faletoi, o le igoa o le malae o Satupaitea, ae sua mai i Saipipi. He's my role model and my inspiration. I learn a lot from him. Tai manaia. Ia. O gakala iā oe tasi po o e faasoa i nisi. Talosia a o faasoa i'a o lau faatautaiga. E matagofie, matagofie le fesoasoani mai le tatou polokalame. Ia o lena talanoaga lea na ou faalogologo ai, o le susuga le isi matai. O le isi o le talanoaga lea, e matai tamalii, lua suafa tamalii o lo o i ai. O le isi suafa matai o le afioga, a o le isi suafa matai o le susuga. Ia, ae fai mai e le tala a lau tama lea e lua suafa tulafale la i ai. Ia, matagofie le saunoaga a le tofa ia feaveai. O i ina e tau mai ai, o le tagata foi lele e papau le iloa i mea o le aganuu. Ua oo lava i mea faigofie e le ilafia. O lo o faapea mai le fesoasoani ia Mikaele Faasavalu, e taua le tupe, aua o le tupe e faatau ai meaai ma mea totino uma o le faalavelave, a o le toga, na o le leva a fealoai, na o le va. Ioe, e malie ai ia outou finagalo feaveai. Ua iloa uma, iloa uma e le toe i ai lava se faalavelave e le o faamoemoe i se tupe e tapenaina ai ina ia lelei ma mautu mea uma. Ia, ona pau lava o finagalo molimoli, tatou te, le a lava se loloto o se mataupu ua fetogiaʻi faasoituaʻoi ma ua pei ua, ua faigata ona maua i, e aoga foi ituaiga manatu ia Mikaele Faasavalu lena a mai muamua. E pei e kau momotu ese ai se isi vaega faigata o, ae aoga foi e faatupu manatu. Ia, auā o le mea moni lava, ua leai lava se faalavelave e lē faamoemoe i le tupe. Ae o le mea moni lava le mea lena. A faapea loa la ua ua i ai ni taupulega faapea, ia, e leai ma se tupe e faaaogaina e fai ai ni lafo ma ni a. Ae e tatau lava ona sasao ni tupe. Pei la o le isi vaega taua lea ua aumai e Mikaele. Ioe. E ui ai se tele o se toaga a se toeaina, ae le mafai ona faapea atu i tama, ia o uma e fai mai uma lava le toaga la e latalata i le tuaoi ma aupogaleveleve. E leai, ua valea lena toeaina. Leaga o faalavelave a le tatou Samoa, o se mea asia, o se mea asia. Ia ona, ae leaga le tuu, le tuipala o le tagata e toatasi. Ia aua o le mea lena e le toe sau ai faalavelave le aiga. A o vaega na, o fai mai ia lau faalogologo, ia o manaia foi le saunoaga a le tofa ia, alualu i le isi taimi, ia, o lea ua maua atu i le faalogo ia le finagalo foi o le susuga, ia ae tau mai la ia le, ia le suafa lea e ave i ai le susuga, o le suafa e tatau ona afioga. O nai vaega faapena, aemaise lava ia i le au faasalalau lea a tatou mai Samoa. E tatau lava ona manino lelei le silafia o le a le ituaiga matai lea e matai ai le tagata lea e masani ona e faalagia o le afioga. Leaga e lua ituaiga tama, suafa tamalii. O le suafa tamalii, suafa usoalii, ave uma ia o le afioga, ae so o se suafa usoalii foi o le tatou atunuu. O le a le faalaniga o le matai usoalii? O le susuga. E i la isi matai e susuga. Ioe. O lo o faapea mai le finagalo faapaia Fepuleai, o le matou Ekalesia EFKS, a faaulu loa lau tiakono, fesiligia loa po o ai lou suafa e faaaoga. Aua o le isi e lua tolu suafa alii, suafa tulafale. Ia aua ne i faaluafesasi ai le faalagiga. Manaia foi lea tu ma lea aga. Ioe, o le tulaga lava lena, ina ia taoto i lagotonu ia le suafa o le a ave i ai le faaaloalo, ia, e ala lea i le fetaui lelei ma le faalaniga o lo o i ai. Aua e i ai suafa la i, tai pei la, ia, ona ua pei lava ua tulou lava le suafa o le Afioga i le alii Minisita. Faamalulu atu foi i le Afioga i le alii Minisita, e leai e le o se agaga foi lea e faapea ua tau faafaigofieina lou mamalu ma lou paia ae tainane suafa o measina a aiga ua tauaveina. Ae e leaga o lo o sese lava le faalaniga e nisi o lau, o le suafa o lau, o lau afioga. Ia manatua lelei, o le suafa Laauli o le Malietoa, o le susuga e faalagi ai. Ia lea e aumai faalaniga, masalo ua kikipi faapea, e le tatau ona tatipia faapea mea a le aganuu. Pe tau faapupuuina faapea. E pei la o lenei, le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia pe faapea mai, le afioga ia Laauli o le Malietoa, le Minisita o... E leai. I lou lava manatu, aumai le tonu ma le sao atoatoa e momoli ai le faaaloalo. Pe afai lava ua e aapa loa o le a ave lau faaaloalo. Aua le ave kakipia faapena ia manatu e ave ai le faaaloalo. Pei lava ona taumafai atu, afioga e faalani ai, e faalagi ai le, le tofiga, a o le, ae ia tatau ona atoa i le momoliga atuga o le suafa matai ma le faalaniga o le suafa matai. A faapea la e faaaogaina pea la ia, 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 ia le suafa o le afioga i le Minisita, le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le susuga i le Laauli a le Maletoa. Se taga'i la i ai i lena mea. Pei foi la o le afioga i le Fofoga Fetalai. O suafa uma tau Malietoa, o le susuga e faaaoga ai. A le fai mai, le afioga i le, i le afioga i le Fofoga Fetalai, le afioga ia Papalii. Se gae leai. E ka ke ofo o le au faasalalau o Samoa, e le gata o Samoa, a o matai Samoa, o la e nonofo ma afifio i Samoa. E ka fio lai. Sole, se se faasaosao lelei ngai a kākou mea. Le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o le Palemene o Samoa, le Susuga i le Papalii. Lea. Pei foi la ona ua avatua le suafa o le fetalaiga ia Lagaia, se foi o, o tausia paia ma mamalu o lena itu o le nofo a pule. Afioga i le alii Minisita Lagolago, le Afioga i le Faipule, le fetalaiga ia Lagaia. Ai la le matagofie. Ia ona atoa lea. Ae o le vaega lea, ia, saunoaga ia, tuu atu ia le avanoa lenei i se saunoaga a Lautofa, o le saunoa tamalii fetalai o le tulafale po o le tofa. E nei mea e faiaoga tamaiti i lalo o le primary school. A o lea lava e tau avatu lava se motugaafa foi ma se fautuaga a le tatou alaleo. Ia, e i ai foi le taofi e le o toe talavou outou soifua, outou le au faasalalau. Ua toeitiiti fagafagau a outou fanau. A o lea lava e aumai a outou mea e palalu. O lou matai o le usoalii, susuga. Malo, faafetai. Nick Paula, o le mea lea ua i ai le gagana a tatou, ua mix faasoloatoa. Pei o le aganuu i le ituaiga poto lea, pei o le aganuu i le ituaiga poto lea ua sau nei. Malo, ioe. Ua matuai ua tau le toe lagona lava le upu a si toeaina na sa matou lolotu i aso ia i inei, a o le sapasui foi lea e le fia taumafai se isi. O lona uiga, ai ua mu, ia pe uu le sapasui. Ua faatusa i ai le aganuu a Samoa i inei, faasapasui. Ae fai mai le tala a le toeaina na e faaumi ai le, ua faasapasui ua le fia ai ai se isi. O lona uiga, e tele lava mea e mafua ai ona le fia ai se isi i se sapasui. Uu, gaoa, feafea le tagata e ai ai ne i te i ua faaletonu le laualo, ia pe ua mu. Alii o aiga ma lona finagalo, o le fale tagoai, o le afioga o le afioga ona o kupuga mai le Tuiatua, o le afioga, ia, o ia o le usoalii ma lona uso o le Tuliaupupu, malo le faasoa, tofiga, e leai lava la se isi e lotea tama na, leaga o mea o tofiga, ae faafetai, faafetai alii o aiga. Pei tauiliili. O le faasapasui lea e tulai mai, e tele lava i le tele, tele lava i le tele foi o nisi matai o le atunuu, moni lelei. Ona o le le fa, ona o le faatamala lava o le matai i le vainiu nonofo faamatai. A o le fesili lava, pe fai e, pe, pe afai e lē mautinoa le faasinomaga o le isi matai, e masani foi ona ou fesoasoani i nisi i le sao o le matou sao o le matou foi suafa, ona e tele lava ina feaveai, example, suafa tauiliili i la taua i Savaii, o le susuga, ae le o se afioga, na o se fesoasoani i le tatou faasoa. Se vaai la i le taua. Manino ai foi ma malamalama atu i nisi, a, ioe. Le tupuaga lava ia o le suafa tauiliili aua le Alataua ma ona mamalu ma ona paia. Ia lea ua momoli mai e tama o le Alataua. Se i tulou vaeane foi le suafa. O le susuga, ae le o se suafa. Ae o le fesili la e tatau ona e fesoasoani mai ai faamolemole lava pei, e faapefea la isi afioaga ia ua i ai foi le suafa tauiliili? Pe alu lava i le faalaniga lea e pei ona tupuga mai ai ma foafoa mai ai le tauiliili i lo tatou atunuu. Ia po o se tulaga foi lea ua taoto lava i nā afioaga ua, ua tō i ai le suafa i lo latou faitalia. Ma le agaga faaaloalo. Ae pei o tulaga ia e pei ona faamanatu mai foi e, o le faatamala, ia po o le mea foi, o le lē malamalama, ae musu e fesili. Lea na ou tau fesoasoani atu i le amataga. A ua feiloai loa, faatulima, ae le femalamalamaai, o le taua o le fesili. Aua e pei lava ona ou faaalia atu le mea sa aoaoina ai au e, e si ou faiaoga i le Gagana Samoa i aso o taoga. A e le malamalama i le tagata le e te talanoa i ai, o le susuga lava e faalagi ai. Ia ona folo ai loa lea ma mulimuli i lau fesili. E faamalulu atu. Ona e po lava malae i le, i le feiloai atu. A o le upu lava a le atunuu, e agatonu lava manua o le fesili. Ia, po o le suafa ua, ua e tauaveina nei o se suafa tamalii po, po o se suafa tulafale. E vaai le manino lelei. E lava se mea o le a, ma e o ina foi, e, e, e faatupuina ai le iloa, ma uaa ai le silafia. Aua e pei la ona fesoasoani mai ia, ia, ia alii o aiga. O le suafa usoalii lava ia i totonu o lona afioaga, o le afioga. Leaga o tofiga. Ia, a o le mea sa aoaoina ai e nai toeaiina foi, ia o le latou tala lena. Tele lava o suafa usoalii, o le susuga lava e faalagi ai. Ioe. Ona o lenei, o lea o le a faailoa atu le isi mafuaaga na faamalamalama, o lea ou te manatua lelei. Aua ua ka le iloa po o fea api sa tusitusi ai ngā mea i aso aoaoga. E faapea mai o isi suafa usoalii, o toeaiina foi lea sa seei mai suafa sao o aiga, a ua matutua, ua siisiigata, ua faigata ona toe agai i ni mea fai a le nuu. Ia, ona tonu loa lea i le aiga, o le a faaui le ula agai i se tasi ua finagalo i ai le sao o le aiga, ae o le a filifili le aiga i se suafa usoalii e seei ai le toeaina, ia, e mamalu ai pea i le taimi o totoe o lona soifua, ma amanaia ai pea i totonu o faiganuu. O le suafa la lena, a faapea la o le suafa sao o le aiga o le afioga, ae afai la se igoa, se suafa e, e toe tulai mai ai le toeaina lea na te tauaveina pea i taimi o, ona faasusuga loa lea ona o le usoalii. Ioe. Ia o lena, fesoasoani atu lena i ne i te i ua fesilisili ane se isi, po o le a le mafuaaga e ala ai ona susuga ia le tele o suafa usoalii. O le a le taea ai i lou, i ou lagona ma ou manatu, suafa alii o, o aiga tetele o lo tatou atunuu. Na e silafia, e le toe tau faailoaina e se faamatalaga a la tatou polokalame. Ia, pei ua mafua ona oo le lagona ona o le talanoaga lea na e le i mamao lava ona ou faalogologo atu ai. Se tasi foi o auauna faasalalau na afua mai lana auaunaga i Victoria, i Ausetalia. Ae pei o lea e aumai le faatalanoaga lea ma nisi foi o tamalii o le atunuu, e pei o la e galue mai Samoa. Ia, o le isi tamalii e na te tauaveina ia suafa tamalii e lua. O le isi ona suafa e afioga, a o le isi ona suafa e susuga. A o lau tama la lea e feseseai mai ma aga, ia, e leai e tulafale uma ona suafa la i ai. Ae ou te le iloa pe faapefea ona faamatai, po o ai foi tagata na faamatai ia lenei ituaiga tagata. Leai ma se mea tau, tele ina ganuganu mai pe la se, tailo i ai nei te i ua mamao se tala, ae ina ne i maumauina penina i uli, measina a aiga, a ia ua mafua ona o sootaiga i mea o suli. Ia, ae ao foi ia i latou o lo o filia ia tulaga ia e faasoa ai suafa matai o aiga i totino o aiga. Ioe, ona vaavaai totoa lelei ia vaega ina ia taumamaluina pea le tauaveina e le tagata o le a faapaleina i le suafa o aiga, ia le tauleleia o le suafa o le aiga. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Rusia Pouoa, o lo o mafuta mai i lenei vaega o le auaunaga. Faapea foi ona faatalofa atu ia Haini Suafa, o lea lava le o lea lava piliota, o lea piliota, lava piliota, le piliota, le taua o Suafa e tasi lava le igoa e te papatiso ai. O le a lava le taua o Suafa, e tasi lava le igoa e te papatiso ai uma. Ia, malo. Ioe. E leai lava se isi e le i ola ifo i le lalolagi lenei e le i papatiso. Tailo i nei, ae o lea e faatatau lau faamatalaga ma ou manatu ia i tatou Samoa. Ai lava seiavagana se tamaitiiti foi lele o la e faatoa fanau mai talaatu anapo po o anapo. Ia se i fuafua lelei se i malosi. E i ai le fuafuaga a le ulugalii e faafesootai le faifeau e papatiso ai. Ae o le tulaga lea e pei e faaali mai le finagalo o Haini, po o le a lava le tele o mau suafa e tasi lava le igoa e taua o le igoa papatiso, po o le sao lea Haini. Ioe, ae aua ne i galo, o le tagata ma lona faamasinomaga, o isi e measina a Samoa, o suafa matai. Ia, ae a faapea la e le taua i lau susuga Haini ia mea o suafa matai, ae ia e moni lelei lava, e taua lava le suafa papatiso. Ae na ona faamanatu atu foi, ae ua ou tau le iloa faitau lou finagalo leaga e piliota i taimi uma. Ia ma le isi la lena mea, o lena e solitulafono lau faaaogaina o le kalama ma le gagana. A piliota ma taitusi lapoa e amata ai le isi mea. Pei ona ou taumafai e lau atu, o lea piliota, tatau ona lalapoa le lava, piliota, lalapoa le le, ia, e pei o faatulagana na o, ae faafetai, faafetai mo lou finagalo. Mafuta mai le susuga i le Siampini o Siampini, ia, faafetai ua vaiseuga foi o tatou valavala, masalo e pisi, o fea le itu o le lalolagi lena ua oo i ai lau vaavaainga faalemafaufau i lenei taimi. E po o le mea o lagolago lava e lau susuga lau tama o Tanielu Netahialu, ma ngā osofaiga ia, ia lea ua tu'i e Iran alii ia si Malo. Ae faafetai, faafetai champ i le faatasi mai. E faapea mai ia tasi o a'u e logalua ai tagata o le matou aiga e faaigoaina i le suafa matai lea ua, ia, malo, faafetai. O le mea sili lava o le manino, malamalama, ia, i talaaga o mea na a aiga. O lea ua faasoa mai le finagalo o Pei, e maota tauave le igaga tō o le suafa, lea na tō i Atua ia Mataafa. Manaia. E pule lava le leaga pāpā i le faalaniga i le afioga ma le susuga. Manatua foi, e i ai le tauiliili ia moni i le Vaimauga, tauiliili nai le Papa Saleupolu. Ese foi lona faasinomaga ma lona faalaniga i Vaimauga. Faafetai. Faafetai tauiliili le faamanatu mai i lea vaega. Ai seiloga e palagi le tama, palagi le tinā, ona faaaoga lea o le igoa baptiso. 7 minute te ai le 8. Onosa'i manatu, paia o le tatou au mafuta. Ae faifaimalie le tatou faasoa, ia ma tatou fetofaa'i, ina ia tele ni oa faalemafaufau tatou te maua i lenei taimi, ia e pei ona o tatou saafi ai. Manatua foi o le uiga lea o le igoa o le tatou polokalame, saafi e le faioa. Leaga o oe o le faioa mo lo tatou aganuu. Tatou te saafi la ia tele ni meaalofa faalemafaufau a le Atua e faasoa atu i lou finagalo, e te faasoa maia ia mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Mikaele Faasavalu, malo le faasoa, ae vaai foi oe, o le tatou faa-Samoa lea ua i ai ua palu faasapasui solo mea e tagata. Sa fai le matou faatau i le taunuu mai o le matou Peresetene. O au la ou te matai tulafale, ae ae lava faatau le isi matai, ou tali loa i le laga faatau. Ona o au o le vaili, o le isi tootoo faitauina o le Ulumoega, ae tali mai le laga faatau, o ia o le Toleafoa. Ou faapea loa, sole, e tatau ona malamalama le uso lea, ae moni lelei. E lē lauga se tapaau i taimi faapea o lo o i ai tootoo au o itumalo. Tai faafetai. Leaga o oe o le laau na fausia. Ia, faafetai lava mo le fesoasoani i lena tagata, e tele lena suafa. Ia masalo foi e sese le mea e nonofo ai. Ia, aua a faapea na agai lelei le seei o le faleupolu e auala latou matafaioi o le faatau. Ia lona uiga e sese le mea e nonofo ai Toleafoa. Ae faafetai pe afai na e faamatala ma faamalamalama lelei i ai. Leai e ese lava le latou taimi, latou tapaau ma aiga. Tapuai mamalu pea seia saausi le faatau o le faleupolu. Ia ona tapa lea o se latou faamanuiaga. Seivagana foi ua finagalo latou i le lauga, ia ona toatoalii lea o le taeao. Ae faafetai, faafetai Mikaele o lena e, ia e le tio lava, leaga e, o le faautautaga vaili ia e te tausia upu o lo outou i itu taulagi, lena itu o le Faleaana. Ia, ae tainane foi o lau afioga foi po o lau fetalaiga i le Laau na Fausia, faafetai. Iti Mariner, malo le soifua. O le a se fautuaga a le polokalame i se saunoaga ae foliga e mix o le taimi ua faaaoga le suafa matai ae toe sau ua faaaoga le tofi. Pei la o se faatataiga, o puke o le tulafale, ae tiakono i lana ekalesia, so e fetalaiga toe susuga ma lou faaaloalo lava. Ia, o se tali faaleatoa ua na o se fesoasoani iti. Afai lava o le tauaofiaga o lo o i le lotoifale o le Ekalesia, ia, aua ou te le iloa po o le a tonu le Ekalesia lena e te tapuai ai i lenei taimi. O tiakono, o lona uiga o le EFKS, po o le EFAKS. A faapea la o se tauaofiaga faale-Ekalesia, ia i lou lava la manatu vaivai faale-atoa, faalani pea i tofiga o le Ekalesia, lau susuga i le tiakono. E ui ina o lea e faatino ai le tu ma le aga lea a le aganuu. Ioe. Seivagana foi la ua o ese mai ma potopotoga faale-Ekalesia ma, ia, ona faalagi pea lea i lona title faaleaganuu o lo o i ai. O ia o le matai, o le tulafale le suafa o lo o matai ai. Ia ona ave foi lea o le tofa po o le fetalaiga. Ia ae a faapea o le lotoifale o le Ekalesia le, ia lau susuga i le tiakono, saunoa mai. Ia, ua o upu lava na i le lotoifale lava ia, o tofiga lava ia faa-Ekalesia o le tiakono, afioga i le tiakono. Ia, e taua ai lava la ma ono mea ia, ia faalaniga na i tofiga faale-Ekalesia i totonu o le tupua ma le laoai o le Ekalesia. I se vagana foi la ua panuu i tua, ia ona tauaveave lava. Ae a faapea la o se usu faaanoano a le Ekalesia mo se taligamalo o lo o i ai, ia, ona fai loa lea o le faatau lau tofa i le failauga. Tau lava ona sosolo lelei ia i tulaga faapena e ono mea ai ia faalaniga o tofi. Ua le isi in o lo o po o le sao lea o le faaleuga o lou suafa. E mamalu lava si o tatou atunuu i matai, ae o le leiloa faaaoga tatau ma feaveai solo e tagata, o le mea lea e taua ai le polokalame lenei soifuaina e toe faamalamalama atili ai matai o lo o pogisa pea pe le o iloa taiala o faiga faamatai. Taua tele matai i si o tatou atunuu. Faafetai Vaealesi. Ioe. A manino lava nai vaega na, leaga pei o le a loloto le suesue a matai fou i alagaupu, i faasologa o le lauga ma nai, a o nai mea iti lava ia e aliali ai le vaavaa o le matai. Po o le a le logo malie o se folasaga o se lauga ua e tapena i ai, ae a feaveai loa la le uto ma le maene, ia, ona iloagofie lava lea o le tapuaa lena e i ai le matai. Malo le soifua manuia i lau susuga i le Tiakono Toeaina Tavita, ia, faafetai i le faatasi mai. Pe le matai ae tiakono, e faalagi lau afioga i le tiakono. Ae afai e matai, e faaaoga uma le lua lena. Malo. Ioe, moni lelei ia faapaia. Ae o le taua la o le mea, o le iloa o le malae lea o le a faaaoga ai tofiga. Afai lava o tofiga faale-Ekalesia, e onomea lava ma mamalu le tofiga faale-Ekalesia i potopotoga faale-Ekalesia. Ia, aisea la e toe faaitiiti ai le faga o le mea, lau Afioga i le Tiakono. Ae a mavae ese loa la tulaga ma pulepulega ma mea fai faale-Ekalesia ae omai i tua, ia, afai la e le matai, o lona uiga, o le taulealea. Ia ona manino foi lea. Ae faafetai mo le fesoasoani mai faapaia. Maria Lesina Tamae, ma ia iloa fai le ma fealuai, ma fesili muli mai ia mua mai. Ia o le isi la lea vaega taua. Lea ua faamanatu mai e Maria, o le va fealoaloai. Pei la ona i ai le vaega lena, ia, o e ana mulimuli mai, ia, e pei o le kala toeaiina o le matou aiga ina ua faatoa ota mataitaitai, na o le faalogo lava ma vaai, matau. Ioe, aisea? Leaga o le au muli mai sa ou saofai ai i lena taimi. Ia, ae faafetai. O lo o taumafai pea e faamanatu i le tele o taimi ina ia manatua le vainiu nonofo a matai, tapaau ma tulafale, ona ua matauina le leai o se tofa o nisi o tapaau. Ua faalavelave i le sivaloa ma le faataupaia a le faleupolu. E faatali lava le tamalii ma tapaau se i afe mai le tulafale ua tasi i ai le faatau. Ioe, matagofie le tulaga lea ua faasoa mai ai le afioga foi ia Pei. Leaga e moni lelei, e pei la ona aumai le vaega lea na fetalai mai ai ia Vaili. Ia, e fai atu le latou faatau ae oso mai le Toleafoa. Ia manino lelei vaisua ia pei ona faamanatu mai e le afioga ia Pei. Ia i ai le taimi, ia i ai le taimi e pai atu ai, ioe, ia le faleupolu i le tala o tamalii ma tapaau ma aiga. A manino lelei nai mea na, leai se mea o le a faigata ai ia le tatou aganuu. Leaga e ala foi ona pei e palu faasapasui ua le fia taumafa ai se isi, ona o le le malamalama. Ae taua ai la le upu lena na fai mai e nai ou uncles matutua lena na, i taimi lava faatoa uma lau au saofai, lou matai na fai. Alii Seku, o le vaai a faalogo, matau. I ia outou taimi, e moni lelei. A faapea la o se matai tamalii e le i ai le lagona lena, ia, ua tatau ona ave i ai se fesoasoani. Koe alu koe faalogo ma matau. Ae faafetai, faafetai tele pea i lou lagolago mai i le tatou mataupu ma le tofa tatala mai. Faasoa atu susuga ma le afioga, pei lava o matai tau Malietoa e ave i ai le susuga. E oo i nai faafeagaiga talu le sailigamalo a Malietoa ia Valafanua, taunuu mai le talalelei Sapali, pei foi ioe, moni lelei. E pei ona ou tautala i le taimi ua mavae, o le a ou le oo tele lava i suafa o aiga tetele o lo tatou atunuu. Pei la o lea ua e sii mai alii o aiga, suafa o le aiga Sa Malietoa. Manino lelei. Ae faafetai, faafetai mo le faamanatu, ia, taua tele ia nai vailiu ia, ina ia manino lelei ia la tatou faaaogaina o tatou matai ina ia moni ma sao tonu ia le faataotoga o suafa ma o latou faalaniga. Le Atua muamua taumulimuli aui ka fiole. Ioe. Fai mai le isi tala na ou faalogo i ai, o le moa lava e lata i le matatuai, e tele ana penu e maua. Ia ou te le iloa Maria pe na e fafagaina ni moa a lo outou aiga i aso ua mavae. Leaga e le sese lena tala na e faalogo i ai, na e faafofoga i ai. O le moa lava e lakalaka i lalo o le tuai, o le moa na e maoga lelei i le taimi e fafaga ai moa. A lea la ua ou fai atu, Ou te le iloa pe na e fafaga moa i aso o e itiiti i lo outou aiga i Samoa. Aua e, o moa foi e atamamai i le taimi e serve ai le latou breakfast. Aua e pei lava o le taeao ma le afiafi e fafaga ai moa. Ia ona eva ai lava lea i le laufaumalu le moa latou ia. A augata lava le moa e sua, ia ua leai ni ana meaai i le aso atoa. Ia faatalitali lea o le taimi e toe valu ai penu e fafaga ai latou i le afiafi. Ae pei o le uiga o lau tala, ua iloagofie foi lava e ia mea na faia e le Atua le taimi e fafaga ai latou. E uu le matatuai ma taegai mai mea uma e faaaoga, e pei lava e ta le logo e taufetuli mai ai. Ia, e, ti, e, e, e pei le popo ma tae ina ia, a lea ua, ua laga mai i le tuai. A valu atu la, e i ai lava moa e sesegi, e tau le latalata mai seiloga ua e aapa atu luluu ma tauai i ai ni pego faatoa moa lea. A o moa e latalata i le tuai, i lalo o le tuai. Ia, o moa na e maooga lelei aua o pego lava ia e toulu atu i lalo e kausasami ai. O le uiga la o lena faamatalaga, pe afai na e faafofoga i ai, e faatatau i le mo le mea o le taulealea. E amata mai lava o taulealea. E le faapitoa foi na o matai. E amata ai le uiga o le faamatalaga i taulelea. Ia po o tamaiti foi talavou ane. A lakalaka lava le tamaitiiti i le matua, ma faafofoga lelei ma faalogologo i uiga o e le o le upu foi lele e faitala, ae tatau lava ona e apoa lelei ia. Ia, e tuputupu ae avea oe ma taulealea, ua e oo i le laina lena ua tama matua, e alu i faiganuu faaaumaga, ua amata ona e puepuea mea ia. I lalo la, o lou latalata i lou tama, pe afai o lou tama e matai. Ia ma taulelea o le aiga e latalata i mea fai ma aoaiga a matai o le aiga. E te matai ane a la, tusa foi lava pe te matai ae le i lava lau tapega, e tatau lava ona e latalata i matai matutua o lou, ma aua ne i e misi i se potopotoga a le nuu. O i ina la e te puea mai ai, ia e le gata o upu, a o lou vaai i le faatinoga o ia ituaiga aganuu o le a faatino, ia ona e maona ai lava lea i taumafa faaleaganuu e te puea ma e vaai i ai ina ia e faaaogaina tonu. O le isi fesoasoani mai a le Afioga ia Pei, manatua foi, e lua ituaiga matai lea e lotolotoi tonu i lo tatou atunuu. O le matai o le fofoga ma le matai o le manava. E iloa lava pe a oso vale le matai i mea fai a le atunuu. Ioe. Manaia kia le isi vaega lea ua e toe faamanatu mai pei. E le suegata. Ma o le matua toatele lava o ituaiga mataiga. Ae faafetai. Taua le tatou felafolafoaiga i lenei afiafi. Faafetai tele lava. O lo o faapea mai Silas, na ou tietie solofanua i Samoa i uta i le maumaga. Na pau lena o le manu na e tietie ai Sila. Na e tietie i se asini. Ia. Ailoga e, o e iloa le eseesega o le tietie i le asini ma le tietie i le solofanua. E fai pe i ai nisi manu, pe fia ni manu e tietie ai. Ia afai foi e te le i tietie i se asini, ia pe na e tietie i se matuamoa pe, ae faailoa uma mai manu na e tietie ai. Ae malo, malo faafetai le faasoa mai ia i ngā mea tāua o lou olaga. O lea ua 22 ni minute e tea ai nei le itula e 8. Ia, avatu foi sina vaega lea e fesoasoani, ia e tutupu ai foi nisi mafaufauga mo le tatou polokalame. suafa ua vaelua i ai. Taunana fua le tetea ae manino lava o le mata o le vai. O le aano moni ua le toe i ai ni matai. Samoa e, lo ta faavae lena. E le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena. O le atumau le manuia mo Samoa. Fai mai ua sese ona filifili sui o le Fono Sili. Ina ua malo lelei loa Igilisi. O isi foi ua popoto i le Igilisi ae leai o se faautauta. Pe le o tafaiga taea lona iuga. Ai Samoa e, lo ta faavae lena. E le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena. O le atumau le manuia mo Samoa. Ai Samoa e, lo ta faavae lena. E le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena. O le atumau le manuia mo Samoa. I o le atumau le manuia mo Samoa. O lea ua afa tonu nei le 8 i le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou. Ia mo le paia o lo tatou atunuu e tainane foi o le au mafuta faafogafoga ia i lenei vaega o le aso. Le itiiti foi le agaga faafetai i le faasoa mai o tapaau ma aiga, ia tainane foi o faletua ma tausi, tusa ai foi o le tatou mataupu faaleaganuu i lenei vaega o le aso. O lo o faapea mai alii o aiga Aperaamu, kele o asigi ma solofagua ia kākou i oi nei. Sorry. Uma igoa o kama aukū o Kifaga o faiaoga ia mākou so, o faaigoa ai mākou solofagua o aumaga ngā kākou aigaga i la aso. Ioe, e, o ta alofa atu ai se alii le faapea mai o ia sa tietie solofanua ai. Ia lea la ua ta fai atu ai, pe na pau lea o le manu o tietie ai. Ia po o tietie i se asini, ia po o kiekie foi se makuamoa. Ioe. Ia, a toaiga lagona ia pe o le e ua'i mai outou finagalo ma aumai la outou tuugaoa o manatu ma lagona e tatou te fatufatu ai ni lagona e ave ai sa tatou fesoasoani ia i latou o palu faasapasuia e le fia ai ai se isi ia vaega ia o le aganuu. Ia e pei e faaamuamu ma ula mai i tatou mataupu ia e felafolafoai ai. Ia, lea la ua fai atu ai, pe na o le solofanua ua kike ai. Ae moni lelei oe alii, kele asini ma solofanua ia kākou i aso ia. Ioe. Ia, lea la ua toe fai atu, pe ua tietie se matuamoa. Talofa i si alii. Ia. Matagofie le polokalame i lenei aso, manuia. Ia, faafetai ia Fuiava, ia, ae o lo o momoli mai pea lagona faagaeetia o le susuga i le usoalii tamaitai ia Tasi Smith. E faamalulu atu lava, ia, e le o manino lelei atu i lou suafa Tasi. Ia, o le sao o lo matou aiga, e le fuea saga, e le fuea saga sua, na o makaafa, auā o le feagaiga. Ia, malo, faafetai, taua lea vaega, o le sao o lo latou aiga. Ia, e ese le maualuga o le faaaloalo, aemaise lava i le paia i le afioaga ia Maile, po o le sao lea tasi, aua o i ina e i ai le mataafa, Sagapolu moni, ia. Ia, a ika o le whai aku penga e ke se makua moa ri sila. Ia. Ai leaga a e manatu foi ua ou faapena, o a fā oe pe afai e matuai e serious lava i sau mataupu e fai, a i ai se isi e pei e faaamuamu atu faapena? O le a se lagona ia te oe? Ia lea la ua avatu ia, ia le, afai e te le i tietie i se matuamoa, ia, na e faavasega lelei lea o lou mafaufau, pe faapei ona e tietie i se matuamoa. Ae pe te iloa foi le uiga o lena manatu. Ae faafetai i lou faatasi mai i lau polokalame. Afai ua e faauiga faapena ua, ae le leaga na e te ula mai, o lea foi la ou te, ou te tausua atu. Ae leaga lena ua e sau i le tulaga lena e aumai ai mataitusi na e tolu o le upu lena, e leai e le o i nei. Ae leaga e pei ua ou oo loa la i le tulaga lea, leaga o le lagona lena ia te oe, e le taua i se tagata o lo o taumafai e avatu se fesoasoani, faamanatu, ia vaai le sao o tamalii ma failauga o lo o i luga o le tatou polokalame i le taua o latou foi lagona. Ia ae aumai lou lagona e faatamaitiiti. E le toe foi atu ia te oe lau solofanua sa e tietie ai. Ae fai pe te iloa faauiga lou manatu lena pe ua e tietie la i se matuamoa. Ia, e i lou manatu, se tatou paia leaga e le o toe tele foi ni tulaga i ni taimi o totoe o le tatou mafutaga. I ni nai vaega o lo o tutupu ma aliali mai i le taimi lenei i le tatou atunuu. Na ou faalogologo i le tautua a le fetalaiga i le Vaimalae, Tofa ia Asiata Pio Vaoliko, po o le sao lea o le suafa o le alii faasalalau o le tautai ae. Ma le tuaa o le Sam lona tolu lea ua aliali mai i le finauga lea e finau mai ai ia e foi o lagolagoina ia le faipule o lo o laumanuia lona suafa i le faalavelave lea o le hit and run. Lea na maliu ai si talavou lea o Tuuau. Ua faalogologo la i le faatalanoaga, na taatia ia le lavelave o ua manino uma i le faafofoga a le atunuu, aumai avatu, fetogiai faasoi o tuaoi lagona o le au tetee ma le au lagolago. O le vaega la na ou pikia mai i le talanoaga lea, o le upu faapea a le tuaa o si tama talavou lea o Sam lea ua aliali mai lona suafa, e pei ua fefefe, pei ua fefefe aliali mai i luma, ona ua i ai lo latou talitonuga maumaututu lava. So o se isi lava e taua le igoa, pei foi la ona popole si, sia foi tamalii o le atunuu, ina ua pisia ma laumanuia ma aafia le, le igoa o si ona alo, o lea ua i leoleo, ua talitonu le toeaina e loka foi lona atalii. Ua ou faanoanoa i lana tala na fai. Ou te le faanoanoa ona ou te tauseseina le tala a le toeaina na fai i le la talanoaga ma e tulou a Asiata ua taua lou suafa i lau talanoaga lenei ma lau polokalame. Faamalulu atu ai pe afai e te faafofoga mai i lau polokalame ua pisipisia ai lou suafa. Ona e le o se isi itu, o lea ou te faamateeteeina lau auaunaga ma vaega na ou pikiapuina mai i lau faatalanoaga o le se alii a Uelese. Ou te le iloa po ua suafa ia le tuaa o Sam. Lona tolu la lea. Ae o le itu na ou faanoanoa ai, talofa e, se ua fefefe le atunuu. Ona o le manatu lea, so o se isi lava e oo le igoa i o, aemaise tagata e lagolagoina le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lea ua tulai mai, ua taua o tagata e lagolagoina le FAST government i le taimi lenei, e loka i leoleo. Tafio la ai. Sa mamao i ou manatu le tulaga lena. A o lea pei ua latalata mai ia te au le lagona o si tamā lea. Ona o lona popole, o lea ua tagofia e le malu o le Malo lona atalii. E ui lava la ina aumai ai mai nisi lagona le fiafia o si tamā lea, ona o le le faavaea o tulaga na talanoa ai ai se isi foi o lo o lagolagoina le itu tetee. Ia lea la o le a fai atu sao la lau tala. Sa pei e faaaloalo ane la ona o lou... Ae o talanoaga a Pulotu sa ia faatalanoaina ai le susuga ia Leiataua ma le fetalaiga ia Molioo. O Molioo tonu lava lea na fai ai lau tala. I faasapasui solo le faalaniga o suafa matai ma o latou faatulagana o ua maumau suafa matai ma measina a aiga. Ae pei o le upu o la e e le fiafia ai le tamā o Sam lona tolu lea, e faapea na faasola ese lona atalii ma Samoa i le taimi o le faalavelave. Faafofoga uma lava lo tatou atunuu i e na mafai ona faafofogaina ia le tautua foi a le fetalaiga i le Vaimalae i le la faatalanoaga ma le tamā o Sam lona tolu lea. Finagalo malie lava ia tuaa o Sam, o le a faaigoa faapena ia le faaleoina o le, o le taulelea, ina ia manino ma malamalama, aua o le toatolu ai lea o Sam ua saili e le itu tetee lea, e pei e avea ma latou auupega e finau mai ai lo latou foi talitonuga. Ioe. O vaega la na, e pei o lea ua ua foi ua ua tau lagona ai la se manatu faapena. O lona uiga, o ai lava la o e lagolagoina le faigamalo a le FAST e agai i ai masalosaloga a le itu tetee, na ona faatonu lava o leoleo o loka mai. E pei ona popole ai sia tamā. E le matagofie la le tulaga lea ua alia'i mai i lo tatou atunuu ma e aafia i le faalavelave lenei. O le isi foi vaega faanoanoa o le e faapea ia le mau a si tamā, po o le 3 i le 4 vaiaso talu ai, na ia lafoina ai le le sponsorship form a si ona atalii ma nisi foi o ona alo o loo i Samoa e malaga atu ai i Niu Sila. Ae faapea na teena, decline e le immigration a Samoa. E le i auiliiliina po o le a le mafuaaga o le teena o le taumafai o alo ia o se alii o Uelese e faagaioi loa a latou pepa malaga e fia o i Niu Sila. O lea ua maua atu le sponsorship form mai lo latou tuaa o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila. Ioe. Aisea ua faapea ai? Ona o le igoa o le tagata o lo o aafia i le faalavelave lea, o lea ua i ai le faaupuga a Molioo ma lea itu e tetee, ua pau lava lea o le real eyewitness o le faalavelave, ua na o Sam. Sam lona tolu lea. E le o matuai manino lelei po o le a le mafuaaga o le teena. Leaga la na matuai tautino lava le toeaina. Talu mai le po o le faalavelave na tupu i le uo a si ona atalii. Aua e faapea e o faiga uo a tupulaga o lo latou vai aai i Vaitele, i Vaitele. Talu mai lava la lena taimi, e le i ai lava se taimi ua oo atu ai si ona atalii i Niu Sila. E pei o tuuaiga ia e tuuai ai nei e i latou o lo o teena le mau lea e faapea o le ala i le pule lea ua masalomia. Ae a fua foi la ina ua aliali le suafa o le faipule, leaga manatu la i le, e le uluai taimi lava o le faalavelave. Ina ua amata ona faagaioi ia suesuega a le Matagaluega o Leoleo, na maua ai faamaumauga, na mafua ai ona oo le Komesina o Leoleo i lena vaitaimi, Egan Kyle, o ai foi le suafa matai o le Fuiavailili, ma tautino mai, o lea ua atagia mai, ua lalata ina maua le tagata na tupu ai le faalavelave, o lo o masalomia ai se faipule o le Palemene o Samoa. Le i taua se suafa. Ua na o le gagana lautele e atagia mai ai o se tagata faitulafono o le Malo, faipule, le upu lautele lena. Ae ina ua talanoa Sam muamua, le eyewitness muamua lea. Ina ua talanoa Sam ma le leoleo na tuu i ai le telefoni a Sam, o i ina la, na amata ai loa la ona aliali mai luga le suafa o le alii faipule, le ala i le pule, Rimoni Aiafi. Ia lena. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, e le matagofie ia lagona ua aliali mai i le mamalu o le atunuu. O le isi foi la vaega taua na saunoa i ai le tama o Uelese i le la faatalanoaga ma le faatonu o le tautai ae, na ia taua ai, o lo o i ai le isi tausoga o lona atalii na muamua i le nofoaga na tupu ai le faalavelave, ae fefe e sau i luma. O lea la e taumafai si alii le tuaa o Sam lona tolu lea, ina ia aumai foi lena molimau ola o le faalavelave. Ou te lagona ma ou mautinoa lelei, o lo o i ai foi se faautautaga ma se finagalo o le faatonu o le tautai ae e tatau ona ia maua lea foi taulealea. Ina ia faapupula mai nai fetū na e tanumia, ina ia manino lelei lo latou susulu mai, e saili ai le mea moni ma le amiotonu o lenei faalavelave. A ua faigata, ua lafilafi tagata, ua le popole ane lava po o le a le mea e tupu ia i latou i lo latou nānāina. A o le, e le se itu leaga le nānā o le, o le tulaga lea. A o le a le mafuaaga? Se ua palaai, ua fefe, ua atuatu vale nai talavou ia e, e, na vaai i le taimi, e ui ina e faapea mai, e latou te le i maua mai se taavale na tupu ai le faalavelave. A o le mea moni lava, o lo o i ai lava ni nai vaega taua e tatau ona manino mai i molimau ia. Ioe. A o le itu la o lea ou te apoa mai i uiga o upu ma talanoaga ia. Aisea ua faapea ai lagona o le mamalu o le atunuu, aemaise nai ia tagata? Leaga o lea ua manino. Pei lava ona saunoa le tama ia Uelese, o lona uiga, e iu ina loka lona atalii. O ai lava foi se isi e o molimau o le FAST e ono maua e leoleo, o le taunuuga lea o le loka. O le fesili la e tulai mai, lau Afioga i le Komesina ma outou uma ia e numia i, le, i, i mea ia, o taualumaga ia o lea e agai i ai la outou galuega. O le faatinoga lea o la outou amiotonu na outou tautō ai e avea outou ma e malu ai le atunuu. Tulou lava. O le faatinoga lea o le o la outou galuega ina ia malupuipuia le atunuu. O lo outou suesue vale ma outou lagalagaina o se mea e fafau ai ia ni leaga i tagata o lo o taumafai e faapupula mai le amiotonu o le mea moni na tupu i le faalavelave. Tua leaga, tua mataga, tua kufagua ia mea tou te fai. Aisea lava? O tou suilafia ea i ai se Atua o le lagi ma le lalolagi? Afai ua galo ia te outou e i ai se Atua, lea ua faamanatu atu e le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafia o le Faioa. Aua ne i galo ia te outou, se pei o le ao pupula i le malae. Le silafaga ati a lo tatou Atua i a outou mea faatufanua o lo o fai i tagata o le atunuu. Ka igoigoe. Ka igoigoe lava ia te outou. Ioe. Ua maumau le atunuu o Samoa na outou ola ai. Maumau. Leaga o le atunuu fai mai e faavae i le Atua. A lea tou te talepe, lea tou te faaleaga, ua fai outou ma sasa i le silafaga a le Atua. O le a se faafofoga a taitai o le tatou atunuu? Ae ou te le i oo la i le tulaga lea. Se i tatou tilotilo lava la i le immigration lea e faapea le tala e, e amata ona agai atu le fanau a si tama sia e faagaioi a latou pepa malaga mo Niu Sila. Ae teena. O le a le mafuaaga? O le a le mafuaaga? A le manino lelei ia, le manino lelei ia. O le faletua o le matou faipule i Safata le, le isi lena tagata maualuga o le immigration la. Se isi faipule e lagolagoina, le au keke'e nei i le mea lea. Tole. O le amiotonu lena o lo o faatino ai outou galuega. O le amiotonu lena o lo o faatino ai la outou auaunaga ma la outou tautua ia Samoa. Ua outou vaai faapito manu ia tasi. Malilie ia, e le gata ua sui le faigamalo ua taitaia le faigamalo a Samoa Tutoatasi, sui mo ona faiga faavae. Ua tatau foi ona sui ai ma outou lagona ma outou uiga. O le a sa outou silasila i le Atua o lo o silasila? E matautia. E le i tofia outou tou te galulue ma outou taitaia ia Matagaluega a le Malo, e tou te o atu tou te fai mea faapito ai i le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Fai mai foi o tinā o pae ma auli. Po o ai lava, po o ai lava o le immigration lea na tau i ai le tapenaga o le malaga lea, se fai lelei a outou feau ma galuega. Aua tou te tafaleina le laumea i totonu o Matagaluega a le Malo. Afai e mafua ona o tagata e lagolagoina le faigamalo a le FAST, a o oe e te lagolagoina le faigamalo ua tuliesea e le Atua ma le nofoa o taitai, tatau ona e toe mafaufau teisi. A o ia te oe le lagona lena o le fai mea faapito. E i ai le upu foi lea e le iloa ala o vae. E le iloa ala o vae. E i ai lava se mea e saunia i se isi auala e taui ai lau amio ua fai. Sammy Holiday, suefuaina e le o se faa-Samoa le mea lena e ta'u e e a outou nei aganuu o le fia tagata o le paolo tu faatoatoa'i taunuu mai le aso mulimuli teu loa le maliu teu. Ia, faafetai, faafetai mo le finagalo. Ia, ua e faafofoga mai Sammy. Ia, o lea ua tatou oo i gataifale o Toelau. Sa tatou talanoaina le mea lena i gataifale o Fagaloa. Ae faafetai o lea ua maua atu lou finagalo. Malo le faasoa. Ioe, o tulaga na. A o le fautuaga la i taitai o le tatou atunuu, aemaise ai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O lea na maua i le finagalo a le matai o lou aiga, Molioo, e faapea o le matuai e faatuatuaina ma e lagolagoina Faualo le Minisita o pau lea o le Minisita e te faatuatuaina ona e le gata o o lona atamai o lo o i ai o ia sa faamasino, ia ua toe taua foi ia mea. Ua se taitaliga foi le faalogo, faamasino, sa loia ua oo i le faamasino. Ioe, ia, a o le a la se faafofoga a lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo? E te fia faafofoga i se tulaga faapea ua fefefe ou tagata ona o le tulaga lea ua faatino e le Matagaluega a le Malo. A lea Matagaluega a le Malo, le Matagaluega o Leoleo. O le mea leaga Pe a faapea o au nei o se taitai, ae ou iloa o lo o i ai ni lagona faapea i ni tagata o lo o i lalo o sau taitaiga, ta faanoanoa ai. O le tulaga e tatau ona ou faia, tatau loa ona ou mafaufau ma ou manatunatu i se faaiuga tonu e tatau mo le mataupu lenei. Leai sou lagona ua ou talanoa i lea tulaga e aoai le tofa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. E le feagai Vili ma Tapaga. E le aoaia foi e lau puaa Tamafaiga i le tofa i lau Afioga ma lou mamalu Tamaitai Palemia, aemaise o lau Afioga na Sao Faapito aua paia o le aiga Salevalasi. A o se lagona faanoanoa, pe afai o le lagona lea ua oo i ai nei tagata, tagatanuu o le atunuu o lo o i lalo o lau taitaiga. Ua i ai lava i lo latou talitonuga, so o se tagata e lagolagoina lau Afioga ma le faigamalo a le FAST, e oo loa i leoleo, loka. E le itiiti le faanoanoa i lagona ia. E le itiiti le lagona alofa i lagona ia. Ua oo ane i loto ma finagalo o le atunuu o lo o i lalo o lau taitaiga. Ua manino ulugalu i le silafia a le atunuu i mea uma lava. A o le fesili foi la, Afai lava e moni le mau lea na talanoa ai Molioo i le latou talanoaga ma le susuga ia Leiataua ma le susuga ia Pulutu, o le real eyewitness le Sam lona tolu lea. Ae aisea la ua saga lokaloka umi ai la le eyewitness lea matou te taualaga atu, le susuga ia Sam Sua ma lona faletua ia Sivai. I se ala ua loka umi ai? Afai foi la e faapea mai ona ua molia e leoleo i le defamation, i le faaleagaina o suafa o le Komesina ma nisi malu o le Malo. Lea a tatou o ai le amataga o le o le momoliina mai i le faafofoga a le atunuu o le molimau o Sam. Na ia taua ai, ua leva ona i aao o leoleo lana faamatalaga tusitusia. Na tuu asiasi lava lea i ai. Po ua, o le a se taimi e liuliualo ai le finagalo o le, o le Matagaluega e lote loa lana mataupu, lana molimau. Ae ese le mea sa faaaogaina ai e leoleo le alu atu a Samuelu, le tuu alu atu, tuu alu atu. Se i ai ua ina manino Samuelu, a leai, ua to i le vao maoa lana telefoni na ave nei. Ioe. Vaega lena. Lea la e anau mai ma finau mai Molioo ma e ala na loka Samuelu ona o tuuaiga ia. A o lea na manino lava le faafofogaaga a le atunuu, e le i faaleagaina e Samuelu, e oo foi i le Komesina. O lea e faamatala sao e le tama ia latou feiloaiga ma tagata nei. Leai ma se faaleaga. A lea ua mimilo mimilo lava ua aumai i le faaleaga. Defamation. Tuuaiga leaga. Ioe. Ia, taatia ua manino uma na mea. Ae pe pau lava le tulaga lea e tau momoli atu. E leaga na ootia lou loto i le alofa i le tama, i lana talifuaitau i fesili foi a le fetalaiga ia Asiata. Popole o la loto ma le tinā o le aiga. Alolofa i le atalii, ona ua i ai lava i lo la talitonuga, e iu ina loka si alakama ona o tulaga ia. O le tulaga foi la lea e faapea mai, na ala ona tuai ona aliali atu Sam lea, ona na uma loa ona tupu le faalavelave lea, sola loa i Niu Sila. Ia lea e saunoa tonu mai lava le tama o le tama. A o e suesue i le immigration, vaai le tusi folau o lona atalii, e le i ai lava ma ni faamaumauga faapea na alu ese lona atalii ma le atunuu. Mai lena taimi o le 2021 seia oo mai i le tausaga lenei. Ia, tulaga lea. Tulaga ia na fia afe mai ai ia i le vaega lea. A o le faalogologo ma le manino ma le totoa i le faatalanoaga i le susuga ia Pulotu, o le susuga ia Leiataua, ia e tainane foi fetalaiga ia Molioo. E le i o ia e mautinoa ai. E saunoa mai lava ma fetalai mai ma tautatala mai. E leai e le, e le moni e pepelo uma lava mea uma ia e talitonu i ai le lautelega o le atunuu. Ioe. La foi e faamaualuluga lava ma o latou tuleia mai le mataupu lea e faapea, e le i ai lava se moliaga ua faasino agai ia Leala i le pule. E moni. E le i ai se moliaga e faasino e, ia Leala i le pule. Ae le faapea la o le a leai ai lava. E le faapea o, la, o le a avea lana faafiti lea e faafitifiti nei, ma mea o le a tosina atu ai le talitonu o tagata o le atunuu. A o le fesili foi la, afai lava la e moni, aisea la ua tele ai nei mau tagata e tuuaia? Ua oo lava i tagata ua tuu ifo o latou tino i le eleele e ala i le maliu ma le oti, o tuuai ai ai. E matua le makakau nei tagata. Tua le fefefe. E matautia. E tusa lava la pe le i faia ni moliaga e faatatau ia Lealailepule i le tulaga lenei. Ae ua ne i galo, o le uluai faaupuga lea na manino mai i popo fou o le faalavelave. Lea na saunoa i ai le uluai Komesina o Leoleo lea ua faamavae, Fui Ava, Fui Ava i Lili e Konkai. O le faalavelave lenei, o lo o masalomia ai se alii faipule o le Palemene. Ae o lea na ou toe faamanatuina atu nei, faatoa manino mai lava i luga le suafa o le faipule lea na taua i le interview a Ikan Kai i le TV, TV kasi, po o le a ea le TV lena ua le manatua lelei. Taua le suafa o le faipule o lo o masalomia, ae ina ua toe alu atu le leoleo i le taimi faalua ia Samuelu, fai atu le tala ia Samuelu, e sao le number plate lena a le taavale a Lealailepule. O i ngā faatoa aliaʻi mai ai loa i luga le igoa a Lealailepule. Lea la e faafiti. Ae aua ne i galo. O lea o le a iloiloina ua ou le manatua nei po o le a le aso e amata ai ona valaau le faamasinoga o le tribunal i le va o le o leoleo ma le fetalaiga i le ia Lio. Faatasi ai ma si leoleo tamaitai lea la te toalua. Ia manatua mai la Samoa, o le amataga lea o le case, le hit and run. Talofa fuatino a Craddy, o lou finagalo o le a faitauina faapenei. E manaomia se loia lototoa e faia se moliaga o mulioo i le defamation. O ia lea e faitala pepelo, faitala sese, faatupu, faufau mea leaga, fai mai lana tala i tagata Samoa e aua e o e faalogologo i polokalame a media faatu iā Asiata ma Leiataua especially. Ae a le mea e alu ai a fai lala ona taliga i polokalame Asiata? O Mulioo lava lea e fai tala faasolosolo pei o se avaava ia, e ufiufi ma punipuni ai limoni. Loia toa e faia se moliaga. O le tulaga lena e taua le finagalo fuatino. Ae ou te manatua le tala a le Afioga i le Komesina Lagolago, fetalaiga ia Lio, i le ma talanoaga i nei, i le malae o le siufofoga o le taeao fou. Na ia faapea mai ai, e ui lava o lo o galue, galulue ma se tasi o loia sinia a lo tatou atunuu, faamoemoeina. Ae e ave lava lona manatu i se loia ese mai i loia a lo tatou atunuu, ona o faia, le gata i sootino, soototo, i fesootaiga faaleaiga, ia a o mafutaga faauo. E le o i ai la se masaloga a le fetalaiga ia Lio, Afioga i le Komesina Lagolago, po o le fetalaiga foi i le Alii o le Itu, Tofa ia Lavea. E le o i ai la sona lagona masalosalo pe na te le faatuatuaina foi le loia sinia a lo tatou atunuu o lo o la galulue faatasi i le taimi lenei. Ioe. A o lea la ua lalata mai taimi o le tribunal lea. O i la, i lou manatu, o le amataga lea o le case. Ia, a o tulaga uma e pei ona faamanatu mai e fuatino, i le matai lea mai le, lea foi itu o le faleatua, i lou lava lagona, te ua tatau ona fai se fuafuaga i nei matai, aemaise lava i au aiga po o afioaga foi e totino i ai suafa nei. Leaga a alualu suaga o le vaatele ae manino ane o le mata o le vai e le moni la latou finau ma la latou taumafai mai. O i e toa silasila mai ai la paia o aiga ia e faasino tonu i ai suafa matai ia e tauave e nei tagata, aemaise o afioaga, a leai sole, ua faaluma e le aiga lea ia, e le tagata lea ia lo tatou aiga. Ua faalumaina e lenei tagata ia suafa e faamemelo i ai afioaga. Tau la ona fai ai se fuafuaga. A o tulaga e pei ona mafua ai ona ou apoina mai ia manatu lena. Talofa e. O fea nisi e molimau i le faalavelave lenei e le o mafai ona aliali mai luga ona o le lagona lea. Fefe. Ona ua o latou malamalama lelei i le le amiotonu o le faatinoina o galuega a le Matagaluega o Leoleo. Ioe. Faafetai Luatapu. Ia, ia manuia foi ia fuafuaga o le a feagai ai i lenei afiafi. Alofa atu. A o le tulaga e pei ona aumai ai le faamatalaina o le lagona o si tuafafine lea i se loia toa. E leai o mea lava na o le a auauai mai. Leaga e le tau moliaina e se loia. O lo o i ai lava tagata o lo o matuai lailai lava o latou suafa i le i tuuaiga a lenei tagata o Molioo. Tulou lava le suafa Molioo. Andrew Moake. Ioe. Lea foi e taua e faapea e suafa Seumanu. Ia. O mea sina a aiga ua tō i o latou suli. Ia ae o le manatu mamafa lava e tatau ona mamanu i ai lagona o tagata, o le manumanu i mea sina a aiga ua faatasina i nei uiga faapea. E le tau moliaina la e se loia, e le, ioe, o lo o i ai lava i latou o lo o faatalitali ma le totoa, tuu atu i le Atua i le tatalo, e auauai mai lava aso, totogo pea malama, e tino ai mea ia. Leaga o le isi lava tagata ua matuai lailai lava i tuuaiga a le tagata lenei o Molioo. O le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le susuga i le Laaulialemalietoa. Afioga i le Taitaifono a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lena. A o upu a toeaiina ma lou matua, fai a ia lava lou gapia. Tuu a e lele. E i ai lava taimi e kalalaukasi ai fulufulu apaau o lo o faamaualuga ai le lele. Ioe. Ia. Pau lava le tulaga e ia maua pea le mafanafana e sia foi tamā, ona o le manatu alofa e le o i Samoa se i fai atu se tala i si ona atalii, se i vaai i ai, faafesagai, ave se upu faamafanafana i le popole o si ona faletua aemaise o le atalii i tulaga ia. Ia aemaise foi le nofo popole mai o le tamā o lo o i Niu Sila. Ae o le mea moni lava, a outou afioga o lo o taitaia le tatou faigamalo, ua fefefe tagata o le atunuu. Atonu e le o tagata uma, ae lafo atu faapena se manatu. Ioe. Ua i ai lagona popole i tagata o tagatanuu o le Malo o lo o outou taitaia. E le gata o le popole, a ua le faatuatuaina ma talitonuina le Minisita o lo o fai mai Molioo, o lo o matuai lagolagoina ma faatuatuaina ma talitonuina e lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Minisita, Komesina, Komesina Lagolago, ma nisi Komesina Lagolago o lo o i ai, ua le faatuatuaina. O le isi vaega e popole i ai, o lea e fai lava ma tulei mai lagona neenee vale o le toeaina lea sa Palemia. E faapea o mea uma ia na ia tapena, Lea ua oo atu ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, pei e fia fefeke ai a o mea uma ma galuega lea o le a faatino ai le fono lea a Malo, a taupulega o Malo i lalo o le taitaiga a Peretania i Samoa. A i ai le manatu, ua leva ona ota nofo li'ali'a i ai. O le a le mafuaaga o le faaumiumi o nei finauga faapea? O i ai ese mea tele o fafau mai tua. Ina ia tauleagaina pea lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le vaai mai a Malo tetele o le lalolagi. E i ai ese mea tele o outou iteite e ono tupu i le taimi lea. Leaga o tagata o ia o lo outou faafeagai nei ma i ai le manatu o le o lo o agaia le faigamalo. E ala ona faapea, e leai so latou manatu alofa ia Samoa. E ala foi ona faapea, ona e le faigofie ia i latou, aemaise lava i le toeaina lea, le toilalo. Ua siliga foi i Taliiseu ona faalogo i se upu. Aisea? E faamaualuga. O le tagata e le o i ai le agaga o le Atua. Auā e mafai ona e avatua se mea lelei i se tagata mai lou loto e, e lelei. E mafai ona e ofoina atu se mea lelei i se isi tagata, ina ua amata ai la iā oe i lou lava loto, ona tupu ai le lelei. Ioe. E le mafai ona e avea se mea lelei i se tagata pe a tumu lou loto i le eleelea ma le leaga. Ia, leaga ua uma le tatou taimi, ae le uma le fia talatalanoa. A o vaega na, pei ona momoli atu ai nai saafiga faale-mafaufau, ia aua le tatou feiloaiga i lenei aso. A o lea ua 20 minute tea ai nei le itula 9, ia, usi mai le faafofoga i se pese lenei mo lo outou faafofoga mai. Though the spurs in the morning of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes. I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. 'Cause you are my lady, and I am your man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost is how I'm feeling, lying in your arms, when the world outside is too much to take. That all ends when I'm with you. 22 minute tea ai nei le itula e 9. Ua tatou i ai siui o le tatou polokalame. O outou manatu faasoa mai. ia ua maualuga ai na tatou sailiga oa i lenei aso. O le mea moni lava la, e le i faifuaina na o a'u le auaunaga i lenei aso. E leai, o le tatou tautua fai faatasi lea. Paia o le atunuu sa outou tatala mai la outou taui teumau, tapaau ma aiga, faletua ma tausi aemaise foi ia o nai aumaga e ui ai ina faapatapata mai foi o latou finagalo. Ae le tuuaifoa i lalo le taua o le tatou galuega faifaatasi. O launa e momoli mai ma sa'u fa'i monomono atu auā le faasoaina o le tatou faiva i lenei aso. E i ai le manatu o lea ua ae i fanua la outou faatautaiga. Ia lea foi la ua tuta lelei i taga le sa o le aiga Sa Tunumafono i la outou faatamasoaliiga. Ia faatasi ai ma sa'u lagolago atu i le tatou tautua faifaatasi. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, paia e o uo mamae ma paaga a la tatou alaleo faasalalau i siufofoga o le taeao fou. A ua i ai foi se manatu ua le taulaulu i lau faafofoga mai, ia e vaivai lava la outou auauna. Lafo ia i Fogavaa Tele, ia ma ia momoli atu e le auau o matagi i se nuu e le o i ai ni tagata soifua, ia e faaaunuua ai i ina so'u faaletonu. Faamagalo mai la outou auauna. Ia ae o le agaga lena o le faafetai molimoli atu. Ia ae agalelei le Atua i lo outou soifua galulue i le amataga o lenei vaiaso. Ia foai atu pea ni oa faalemafaufau i la outou faatamasoaliiga. E tainane foi o vaega e saafi ai le loto o le tagata latou ia, ina ia manuia lana o lo o atiae. Foi mai sa matou tala, ia, o le a tatou fai mea faasolo i lenei po, agalelei mai le Atua i lo outou soifua, soifua o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e ala i le tautiga ma le gapatia o le Afioga i le Faatonu, maua sou ola. Tatou te mafuta ai pea, ia, ma o tatou auauna aua lo tatou atunuu. E le gata i lea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Ia i le Atua ia ana faamanuiaga ia te outou uma lava ia manu ni mano i ina, itiiti i inei. La outou auauna, soifuaina faatasi ai ma le lagolago mai o le Afioga i le Faatonu, ia e ala i le tautuaina o le tatou polokalame. Soifua ia.